bwyd ar S4C. Mae'r dasg yn syml. Rhaid i Cei Connah wneud yn well na'r seintiau newydd, a maen nhw'n bencampwyr. I ffwrdd. Deron Edwards as the post yn pell yma. Peniodd yn gweld ar horan. Y cychwyn delfrydol. Deron Edwards! Sy'n sicrhau y pencampwriaeth i Cei Connah. Reigning Wales. Pnawn da i chi, ac mae'n bnawn Pen-y-bont o ran y tywydd. A mae'r pencampwr wedi cyrraedd Pen-y-bont. Ar y degau oedd Cei Connah, pen a sgwyddau uwch ben y gweddill, ambell i Ben Elin hefyd uwch ben y gweddill. Ac yn gorffen ar ben y domen, ar dathliadau 3 mis yn ôl. O'n nhw offi pennau ar adegau, sôn am fod ben a sgwyddau uwch ben pawb. Mae Owain Jones gyda ni pnawn yma ar sgorio, mae ben a sgwyddau uwch ben fi, ta beth, mae ni'n bennad. Croeso mawr, dyna'r heilwen gyda ti, Owain? O'r diwedd, braf dydi. Mae yn braf cael bod yma. 3 mis yn ôl o'n nhw'n dathlu fan hyn yn bencampwyr, fydden nhw'n dathlu'r bencampwriaeth diwedd tymor yma? Wel, swn i'n deud pam ddim, ond mae yna un rheswm, a'r seintiau newydd ydy'r rheswm yna. Dwi'n meddwl bod yr hen bencampwyr os lici di wedi cryfhau. Cei Connah di colli ambell i chwaraewr pwysig iawn i'w tymor nhw tymor dwytha, ond fydden nhw'n bell i ffwrdd o gwbl. Mae'r cysondeb dwi'n disgwyl gweld gan y ddau tymor yma yn golygu fydden ni'n mynd reit lawr i'r gema ola unwaith eto, a da ni'n edrych ymlaen i weld pwy fydd yn ennill i. Cei Connah di ennill i 2 gêm gyntaf heb ildio, y seintiau newydd a'r Flint hefyd di ennill i gemau cyntaf. Gawn ni weld y canlyniadau yn y man, ond dewch ni weld beth sydd wedi bod yn digwydd. Dechreuodd y cyfanneithiwr ar yr ofal. Ni wedi bod yn canmol Steve Evans, Owain. Y profiadol Steve Evans, wel, cerdyn coch neithiwr erbyn y dre newydd. Ie, mae'n mynd i ddigwydd. Oedden ni'n meddwl cyn y gêm gyntaf. Mae yna gema lle mae'n mynd i reoli ac edrych yn feistr. Mae yna gema lle mae'n mynd i gael ei gosbi o ran i oed, o ran i gyflymder. Ond wedyn, yn ddi-sgôr, lawr i 10-1, bob dim yn edrych yn iawn, camgymeriadau, rhaid y bel i ffwrdd yn ganol cae, Darren Thomas yn fanna, bydd Hugh Griffiths ddim yn rhy bles efo hynna, a wedyn yr ail gol, mewn sefyllfa amddiffynol, unwaith eto, Hugh Griffiths fel amddiffynwr, mi fydd o'n gandrych yma yma. Ddylia bod Ryan Williams ddim yn cael ei giro mor hawdd, felly, bod nhw lawr i 10-1, mae hwnna yn ganlyniad siomedig dros ben oherwydd i camgymeriadau nhw hunan o ddifau. Jordan Evans ac Aaron Williams gath y goliau. 7 tymor mae Aaron Williams nawr. 4 yn y cwpan, cofiwch y seintiau dal yn berffaith, di ennill yn Holford sydd dal yn disgorio. Gol i ddim oedd hon Jordan Williams yn cael ei, a hefyd y stori ar eich tymor yma yw'r Flint Owain. Di ennill i 2 gêm gyntaf, ddi'n ddisgwr tan i hyn ddigwydd. 90 a thair o funudau erbyn Aberystwyth. A ti'n gwybod beth ddigwyddodd? Handball, Dylan. Mae honna taro i law o felly. Bosib mae'r dyfarnw wedi methu honna fydd Aberystwyth mor siomedig. Ond i'r Flint, mae'n parhau. Dydy rhyw stori dylwydd teg o ran dechrau'r tymor wrth i bodda. Alex Jones gathi, gyda'i law yn ôl Owain, fe sy'n gweud na, dim fi, hefyd pnawn mae'r Barry di ennill nebyn derwyddon cefn. Rhediad gwael y derwyddon yn parhau, 2 i Kane McLagan, 2 i Clayton Green yn y gêm yna, a'r derwyddon, 3 gêm ar 10. Wedi colli 3 gêm ar 10 yn olynol erbyn hyn. A'r Bala'n ddisgwr yn erbyn Met, Owain, Bala, 3 gêm gyfartal nawr tymor yma. Mae'n mynd i gostio nhw. Dwi wrth y modd efo Bala fel clwb, y bobl sy'n o gwmpas. Mae ddylia bod nhw'n agosach i Cei Connah'r seintiau newydd, dwi'n teimlo, efo'r garfan sy'n ganddyn nhw. Ac efallai gan nhw sbio ar dechrau'r tymor yma, mewn rhyw elfen positif, da ni'n di colli gêm, ond i gael 3 gêm gyfartal yn y 3 gêm gynta, di na ddim digon da os maen nhw eisiau sticio efo y seintiau newydd a Cei Connah erbyn diwedd y tymor. Fel na mai ar hyn o bryd o ran y tabl, mae yn gynnar, ond mi fydd clybiau lawr yn y gwaelodion yn poeni ar ein i tu ar brig wrth i boddau yn amlwg. O ran Cei Connah, Owain eisiau bod tu ar brig. Wedi colli 2 chwaraewr pwysig, Danny Davies dim yn y seintiau Mike Wilde gyda Flint, ni'n gwybod am hynny. Chwaraewr newydd yn dod mewn ac yn dechrau heddi o'r diwedd, Byron Harrison. Mae'r gwr sy'n mynd i gymryd lle Mike Wilde? Wel, maen nhw'n sgidiau enfawr i lenwi'n dydi. Mike Wilde mor gyson, ond mae hwn yn mynd i ddod i fewn i'r ymosod, ac dwi'n edrych ymlaen i weld a fydd o cystal, mae gennym fo ddigon o brofiad. 200 o gemau bron yn y gyngor Bill Drod wedi dod o Altrincham. Ond diolch moch am y profiad yna, os da ni'n cymharu, da ni'n gwybod yn union be mae Mike Wilde yn ddod i fewn yn y gyngor yma. Felly, gown ni weld os mae'n dal y bel i fyny, os mae'n gallu sgorio'r goliau. Mi fydd Rhys Griffiths yn ei dargedu fo heddiw, just i weld. Oherwydd Mike Wilde, ti'n gwybod, os ti'n rhoi Walden iddo fo'n gynnar, diolch moch, fydd o dal i ddod a dod a dod. Lle efo hwn,
bydd hi'n ddiddorol gweld os mae'n cael gan un o'r amddiffynwyr i'w waldan yn gynnar, gown ni weld sydd eithaf fel mae'r gêm yn mynd ymlaen. Dyn dewr sy'n waldio Mike Wilds, byddwn ni'n tybio. Rhys Griffiths yn barod amdani. Maen nhw wedi gwneud yn dda erbyn Cei Connah ar y cyfan. A o ran uchelgais Pen-y-bont, mae Rhys Griffiths yn targedu'r tri uchel a gyda'r bala, falle ddim ar ei gorau os gobeith dyn nhw. Wel, gorffan yn bedwerydd tymor dwytha, mae rhaid sbio fyny. Mae rhaid wastad bod yn uchelgeisiol, a mae Rhys Griffiths yn uchelgeisiol dros ben. Felly, yn amlwg mi fydd eisiau gwella. Oedd tymor dwytha, oedd nhw rhywfaint o surprise, o'na lot yn teimlo, dyn nhw'n mynd i stryglo teg at y gwylodion, nid dyna y stori. Nath o ddefnyddio hynna fel rhyw neges i'w garfan, profwch pobl yn anghywir. Mae yna fwy o bwysau tymor yma, ond efo Rhys Griffiths wrth y lliw ac yn cael y gorau allan o'i dîm, pam ddim? Ie, gewn ni weld beth ddaw fan hyn. 3 mis ydi mynd eisiau Cei Connah ddathlu'r bencampwriaeth fan hyn ym Pen-y-bont. Pwy bydd yn dathlu pnawn yma? Gêm ola'r penwythnos o Cymru Premier JD. Mae'n fyw o'r S4C ar gic cyntaf yna. Yn agosau, pan ddewn ni'n ôl wedi'r egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croeso nôl ato ni I Pen-y-bont. Y tywydd yn braf ar ben wythnos gwyl y banc. Mae Cei Connah y pencampwyr
yma, ein cipolwg cyntaf ni o'r Pencampwyr yn fyw ar sgorio promo. Owain Tudur Jones sy gyda fi. Maen nhw wedi ennill I 2 gêm gyntaf, heb ildio. 2 I ddim a gol I ddim. Y Saints wedi ennill o gol I ddim yn Hwlffordd pnawn yma. Adeg fa'r tymor, a dyna sy'n bwysig, jyst cipio'r pwyntiau. Ie, dwi'n meddwl, a mae'n batrwm da I gael os da chi'n mynd I fod yn Bencampwyr yn dydi. Does am llawer o goliau wedi bod yn y gyngrair I ddeud y gwir, felly yn amlwg mae nifer o'r tîmau jyst yn tueddu I feddwl ffeindio ffordd ennill, mor gynnar, cael y pwyntiau ar y bwrdd. Bod Andy Morrison ddim yn hapus iawn efo sut mae'n hapus efo sut maen nhw'n chwarae, ond mae o'n teimlo bod yna fwy ddod o flaen y gol. Gwneud yn siŵr I bod nhw'n cymryd bob un o'r cyfleoedd, a wedyn efallai fydd yna ganlyniad mawr ar y ffordd lle fydden nhw'n sgorio 4 neu 5. Gobeithio mae'n neud heddiw fydd y diwrnod yna o safbwynt Pen-y-bont. Y Baneri yn barod a drychwch. Mae rhain yn cyrraedd bobman. Crysau Wrexham ar hyd a lled Cymru. A mae Wrexham wedi ennill pnawn. Mae'n rhoi sgori eraill I chi. Lot o gefnogwyr mae wedi bod yn gwylio Caerdydd gyda llaw. Maen nhw wedi colli yn Bristol City. Abertawe wedi colli yn Preston North End. Casnewydd wedi colli yn Salford. Ond mae Wrexham wedi ennill yn erbyn Eastleigh. 3 pwynt cyntaf tymor. Ond fan hyn mae Ryan Reynolds. Dwi'n yn gwylio Wrexham. Ryan Reynolds arall sy'n cael ei gyfle yn hyn Pen-y-bont. Newid hwyr felly. A mae Ryan Reynolds fa yn siarad Cymraeg. Yn union fel y tîm sylwebu ni. Gwennan Harris a Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Owain. Pnawn da, croeso I stadiwm Gwydyr. A mi fydd Gwydyr rhywun yn hanner llawn, neu'n hanner gwag, neu'n orlawn ar ddiwedd y prynhawn yma. Mae yna newidiadau yn y naill dîm a'r llall. Mi o'n I ar fi'n deud y bydden y 2 newid yn hyn Pen-y-bont, ond un sydd fel y crybwyllodd Dylan, mae Ryan Reynolds yn dod mewn yn hwyr. Ashley Evans di tynnu llunyn I gar yn ystod y cynhesu, ac mae Sam Smith yn mynd I chwarae gan arwain y llinell flaen yn hym yr ymwelwyr yn golwg gyntaf ni ar Byron Harrison I ymddangosiad cyntaf o. Mae Aaron Edwards yn dod nôl I ganol cae yn lle Declan Poole. Gyda Pen-y-bont, disgwyl gweld y siap arferol, 4 yn amddiffyn, 2 wedyn yn eistedd gyda Reynolds yn dod mewn, 3 yn o flaen nhw, a wedyn Sam Smith yn arwain ymosod, fydd Cei Connah a Miles Davies yn bwysig iawn, maen nhw cefnod galluog dros ben. Ac yn erbyn nhw wedyn, Cei Connah, mae'n dibynnu ar sut chi'n edrych ar y siap, sut chi'n edrych ar y mewn ffordd amddiffynol neu'n ymosodol. Fi'n tueddol I gweud 5 yn y cefn, ond fel arfer, 3 yn y cefn gyda 1 yn eistedd o flaen, wedyn 4 a 2 yn arwain y llinell ymosodol. Yn dyfarnwr ni, ydy un o'r dyfarnwyr gorau yn y cyngrair Iwan Griffith yn wreiddiol o Gonwy. Ac mi oedd o yn ddyfarnwr yn gêm gynderfynol y gemau ail gyfle pan gollodd Pen-y-bont y tymor diwethaf yn erbyn y Dre Newydd. Mae'r lle ma'n ysgwyd gyda llaw pan mae'r dyn ar y tannoi yn siarad. Dyna'n golwg ni ar Ryan Reynolds. Fo ydy'r newid hwyr Cymraeg. Edrych ymlaen I gweld Sam Smith yn chwarae heddiw. Mae'n I dechrau'r tymor arbennig o dda. 3 gol hyd hyn. Gwybod Rhys Griffiths yn gwneud lot o waith gyda fe'n y gym hefyd. Gwella ffitrwydd e'r tymor yma. A I fi un o'r chwaraewyr gorau yn y cyngrair, Callum Morris, un sydd... fe sy'n arwain Cei Connah, fe yw'r seren, fe sy'n reoli'r tempo, a fi'n edrych am gêm dda iawn eto heddiw. Mi fydd y chwaraewyr yn cymryd y lun. Dewis y chwaraewyr ydy hyn. Mae'r clybiau I gyd ar cyngrair I gwneud hynny'n glir. A nhw'n parchu dymuniadau y chwaraewyr. Gwennan Harris cyn chwaraewraig Cymru dros hanner cant o gapiau yng nghwmni fi, cyn chwaraewraig efo Everton hefyd. Everton wedi cael buddugoliaeth y prynhawn yma o 2 gol I ddim, ac mae Owain Tudur Jones yn mynd I ymuno â ni hefyd. Dipyn llai o gapiau rhyngwladol iddo fo, fel mae Gwennan yn ei atgoffa fo bob cyfle mae'n gael. Cei Connah gyda llaw yn y D I gyd. Ac dwi ond yn gallu deud hynny, ac os mae'r ddau yn gallu edrych yn y fi a deud beth ti'n wybod am gapiau rhyngwladol. Tafliad cynnar i'r ymwelwyr, ac wrth gwrs Chris Owens, fi'n ni chymryd o'n i'n mynd I ddeud ac bydd o'n taflu'n hir, mae o fel arfer, mae wedi dewis yr un bwt. A mae hwnna di anelu at Mullen. Aaron Edwards nôl yn y tîm heddiw, ac yr ymwelwyr yn y D yn dechrau ar y ddod blaen, a horan I fyny wrth gwrs oedd o falle fel fi wedi disgwyl y tafliad hir
o'r asgell, nôl mewn â hi, oedd hi'n bwysig bod hwnna ddim yn mynd I gyrraedd Chris Owens, oedd hi aros I fyny, a rhyw fagliad bach fanna ar Jamie Waite. Dwi'n be, yn y gwaith amddiffynol rili dda yn arwain lan at y symudiad yna. Pan dath y pêl nôl I Owens, pawb yn ymwybodol bod e'n moyn croesi'r bêl ar ei coes chwith. Ond gwaith amddiffynol dda yn y siap y corff yn y ffordd nath nhw gwasgu, sicrhau bod nhw'n dangos ar ei coes wan, a dyna pam wnaethon ni gweld wedyn croesiad ddim mor gryf a beth ni disgwyl. Hyfryd y bynawn. Y cae'n edrych yn dda. Y dorf yma yn ei crysau tŷ. Ac o Wentyn Jones, mae rhyw siaced dywyll. Yn y cysgod o yma, dyna ni. Da. Nis dy weld ti ddim lacio fan am dy jeans, oedd Clint Eastwood ni. Paid cymryd tips fashion o oddi arno fe, mae gyda fe sanau glas a siws gwyrdd. A mae pawb yn gwybod, blue and green should never be seen. O, sydd y gêm o'r ymysodol gystadleol a mae'n y pwynt sylwebu, da ni fewn am dipyn o ledd. Ac Morris mor wyrdd ac a gallai fod efo'r glas o'i gwmpas o yn dal hwnna yn awdurdodol. Ie, dydy ti hwn ddim wedi tanio tymor yma, mae'n deg dweud, dyn nhw'n wedi gofio chwarae cewri y cyngor eto, nac dyn? Na, ond maen nhw wedi cael y buddugoliaethau, a weithio mae hwnna'n plesio mwy nag unrhyw beth arall, jyst pan chi ddim yn chwarae'n dda, a dal gyda chi. So jyst y gallu yna I ennill gemau, a maen nhw heb ildio sy'n bwysig hefyd. Jordan Davies, gododd hwnna, Mullen ath amdani hi, a mae Mullen gyda'i droed ar y sbardyn. Ac mi fydd o'n gobeithio cael tymor mwy dylanwadol na'r ddau dymor diwetha mae o di gael. Ac y rhifin ar ddeg i'r tîm carched I James Waite. Cei Connah yn ôl ar y cae, lle cyronwyd. Ond nid unig nhw fel pencampwyr ond y tymor fel andros o dymor cyffroes y gêm ola 1 nawr. Mae hwnna'n cael ei hennill ac yn mynd I lwybr y blaenor newydd ac o'n y waith am ddiffyn cry da fan yn doedd ar ferchog I gadw y blaenor mawr Harrison oddi wrth y gol. Oedd yma'n gwaith gwych gan Billy Bob yna achos oedd e'n brwydr corfforol ac oedd e'n edrych fel oedd Harrison yn mynd I ennill y frwydr yna, jyst yn y ffordd oedd y bêl di bwnsio, nath e'n dda iawn, jyst I cael y corff, y coes, y gosach ar draws, a dyna beth sy'n helpu wedyn cael y fraich ar draws hefyd. Ond yn sicr, mae'r bwriad ymosodol wedi dod gan Cei Connah hyd yn hyn. Morris yn bwyllog nôl at Harrington. Byrne. Ydych chi'n gallu gweld a pêl y blaenwr mawr mae Harris, mae mor dal yn gallu anelu tuag ato fo. Mae gan Harling. Harling yn colli'r bêl braidd yn hawdd, Aaron Edwards. Nôl mewn eto. At Harrison, a mae'n gwybod bod wedi'i ddar hwn fog a fo. Ydy, mae'n mynd jyst I fi yn barod, ni wedi gweld Lewis Harling tair gwaith yn pigo lan peli, jyst yn y gap yna rhwng yr amddiffyn a'r canol cae. Fydd angen I John Disney, jyst yn bach fwy ymwybodol, jyst gwirio ysgwyddau ble mae Harling yn pigo lan, achos os bod fe'n cael gormod o lef yna, mae fe'n mynd I roi peli dda mewn I Stamsney. Morris. Hwna ddim digon cywir. Mae'n y gyfle Evans, dod o hi Evans allan at Waite. Mae'n rhywbeth eitha hen ffasiwn am y ffordd mae Andy Morrison yn rheoli. A dwi'n mynd golygu hynna mewn ffordd amharchus o gwbl. Be mae Andy Morrison yn dweud o'r gig gynta mewn gêm ydy am ryw 10 munud chwarter awr. Rhowch y bêl I fewn i'r cwrt cosbi gymaint a sy'n bosib. Felly, yndi mae eisiau gweld I dîm yn chwarae chydig bach o bêl-droed, ond ddim yn gynnar. Dim camgymeriadau, rhowch nhw dan bwysau, trio cael gol gynnar, a wedyn fydden nhw'n dechrau chwarae rhyw bêl-droed chydig bach yn fwy deniadol fel mae'r gêm mynd ymlaen. O fi'n hoff o'n am personol, achos chi moyn dechrau'r gêm yn gadarn yn gryf. A pan o'n i'n chwarae, dim byd waith, pan ti wedi paratoi trwy wythnos o ran cynllun, patrymau chwarae, a wedyn chi'n eildio gol gynnar. Dyma Bog a Harrison. Y cyffyrddiad ola yna gan Harrison, falle ddim wedi helpu ar draws, ond
nath bog yn dda, achos mae Harrison yn boi dal, mae fe'n gryf. Gwingon, ydych chi'n gweld hwnna wain, oedd y gyfle? Oedd hi'n ddifur oherwydd nath o'n gret i ddechrau'r ymysodwr. Oedden ni'n teimlo fod y ffefryn gath o'i gorff rhwng fo ar amddiffynwr a ffwrdd â chdi, ond efallai jyst y cyffyrddiad ddim cweit digon arni. Wedyn oedd y cyfle wedi mynd. Ond faint sydd wedi mynd, wedi chwarae 6 munud 17 eiliad, a mae o'n amlwg yn mynd i fod yn bresenoldeb yn dydi. Os ni yn gweud hefyd, jyst y ffordd mae'r Peli yn bownsio ar arwynebedd yma, mae yn bach yn wahanol i gwair. Falle bod e ddim wedi arfer chwarae ar gymaint o arwynebau fel hwn. Ie, pwynt da, mae wedi chwarae dros y byd i gyd o safbwynt cynghreiriau Lloegr. Gymaint o glybiau, gymaint o ymddangosiadau, gymaint o goliau, mae record goliau fo yn arbennig o dda. Cei Connah'n ddigon cyffyrddus dydi. Maen nhw'n edrych fel pencampwr o ran y trefn sy'n ar ddechrau'r gêm. Da ni'n gweld Andy Morrison ddim yn edrych yn hapus. A dwi'n meddwl y teimlad ydy ar ddechrau'r tymor bod o yn disgwyl chydig bach mwy o ran y cyfleoedd. Oherwydd maen nhw yn creu lot, ond efallai ddim cweit digon cadarn o flaen y gol. A sa fo'n licio. Yn y di gyda llaw, da chi olwg ar Noel Mwni a'i law ar ei foch fod i prif weithredwr newydd Cymdeithas Bêl-droed Cymru. Ac mae westai i Dai Griffiths neu Mr David Griffiths cyn lywydd Cymdeithas Bêl-droed. Ond ardderchog cael croesawu Mr Mwni i gêm yn y Cymru Premier. Ie, da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weld be allith o wneud i'r gêm bêl-droed yng Nghymru yn dydyn. Oherwydd mae be nath tîm cenedlaethol Cymru a tîm merched cenedlaethol Cymru o dan Jonathan Ford wedi bod yn wych. Ond efallai ar y lefel yma, tybed faint o ddatblygu oedd yna, faint o'i feddwl oedd ar y lefel yma. A dwi'n meddwl bod y dyn newydd efallai, ac yn amlwg mae yma heddiw, ac yn ceisio gwneud gymaint o sydd yn bosib. Wel, os na ddim drwg yn mynd i ddod o'r ffaith i fod wedi dod yma heddiw nag os, am mi fydd hynny'n plesio yr eis yn ymwneud efo'r uwch gyngrair. Ond da chi'n teimlo bod heddiw wedi bod yn gêm bwysig i Pen-y-bont. Hynny nath nhw synnu pawb tymor diwetha. Gorffen yn y 4 safle, cyrraedd y gemau ail gyfle, a mae pobl yn meddwl allan nhw gymryd y cam nesaf yn erbyn tîm fel Cei Connah. Da ni'n mynd i weld faint o welliant sydd wedi bod neu faint o ffors gyda nhw fynd ydydan. O'n i wedi gweld tymor diwetha, oedd y gemau yn weddol agos rhwng y ddau tîm, ond ddim wedi ildio lot o goliau. Ond mae'n carfan really gryf, nhw'n chwaraewyr technegol iawn, fel ni'n gallu gweld, maen nhw moyn cael y bêl lawr a chwarae trwy'r Triana. A mae'n hyfryd i weld, a gyda chwaraewyr sydd wedi dod mewn tymor yma fel Jack Evans, mae hwnna wedyn yn amlwg yn mynd i cryfhau y ffordd o chwarae, pro tymor chwarae yma, Rhys Griffiths moyn o'r tîm yma. Ie, Chris Owens yn hydbach yn ildio. Yn sicr Kane Watts ddisgynnodd, ochr bella'r cae. A dyma gyfle cyntaf mewn gwirionedd i Pen-y-bont beri chydig bach o broblemau. Ie, i fi ddim yn siŵr am ti fan'na, OTJ, ond i fi, pan fi gwylio cic-rydd fel hwnna, fi jyst yn mynd yn siomedig iawn, yn rwystredig iawn, achos oedd e ddim yn mynd yn nhw le oedd dim angen neud o mewn fan'na. A mae wedi ildio cic-rydd i un o y goreion am gymryd cic osod, sef y capten, Kane Owen, a mae wedi chwipio mewn rhy agos at Oliver Byrne. Ac os ydych chi'n siomedig bod y gic wedi cael ei hildio, bydd y ymosodwyr a'r ymddeithwyr yn siomedig efo safon y gic mewn yn byddan. O, byddwn, a i fod yn onest, ni ddim yn gweud hynna'n aml iawn am Kane Owen. Mae fe fel arfer yn rhoi reit ar yr arian fel i gweud, ond pan chi'n mynd lan, chi'n disgwyl well, yn wedig tuag at y post yn bellach ble mae'r amddiffynwyr yn gallu dod lan ac ymosod arni. Oedd o siŵr o ddigwydd yn doedd, a ddol i fi ddeud mae bod un o'r gyrraeon am gymryd cic osod, mae Tefa Curran, dio ddim yn cam sefyll, mae wedi chwipio hwnna mewn. Ond mae'r ddau amddiffynwr canol, Billy Borg a Jeffries, yn chwarae'n dda ac yn gorod chwarae'n dda yng nghanol o'n diffyn. Wait. Reynolds oedd yn ceisio bwydo'r bêl drwodd yn fanna.
Nôl a hi gan Davies at I golwr. Ie, oedd angen, wel, dau peth fanna, oedd angen naillai bod Watson cadw ei lled, neu achos nath e'n neud y rediad o tu allan I tu fewn, oedd angen bod Miles Davies lot yn uwch, 20 clath yn uwch lan, achos oedd neb ar y dde, oedd gymaint o le. Pen-y-bont o bosib I goroesi storm bach gynnar. Yndi efallai, dwi'n teimlo bod Harling yn ganol cae. Y rhif 8 sydd yn chwarae rhyw rôl, diolch yn amddiffynol. Mae'n ceisio ffeindio'r bwlchar rhwng Disney, Aaron Edwards a Callum Morris. Fod i'r dyn ar hyn o bryd sydd yn achosi problema. Mae'n ffeindio lle rhwng amddiffyn a chwaraewyr canol cae Cei Connah. Disney sydd efo rôl o farcio ar hyn o bryd. Harling sy'n cael y gorau'r frwydr yn ar hyn o bryd, felly I Ben-y-bont, ffeindio Harling sy'n medru troi a bwydo Snaith, dyna lle fydd y llwyddiant yn medru dod. Oedd y meddiant yn weddol gyfartal yn doedd nawr te. Chris Owens, dwi'n mynd I ddeud meistr y tafliad hir. A gof o daflu'n bach fer. Ond mae Horan di symud fyny, mae o'n gobeithio bod hon yn mynd I gael ei hyrddio mewn. Ac wrth gwrs mae'r cawr Harrison, a mae di wneud o eto. Nawr te, nawr, mewn â hi. Horan yn cael ei gyrra gan Snaith, oedd adnobaeth da gan Snaith yn cynorthwyo yr amddiffyn fanna. Y bel gan Harrington. Digon I anelu ato fo. Nawr te, mae Horan yn ei gadelu. Aaron Edwards gafodd yr ergyd. Ac oedd hwnna dda rhwng Horan ac Aaron Edwards fanna. Fe gafodd o'i ergyd. Fedd iawn, bod gwrs o'n i'r di yn codi. Oedd hi ar y wyneb y cae hefyd yn dod. Mae hwnna wedi cael ei hanelu at y blaenwr mawr. Mae Morris wedi geid yn dda fanna. Mae'r blaenwr mawr di aros fanna. Sicr gafodd y bwniad ar y bel owain. Do, gath o'r bel. Nes I ddeud rhywbeth tebyg wrthos dwytha. Mae Gol Geidwad wastad yn cael Maen nhw'n cael dod allan, maen nhw'n cael rhoi pen glin yng nghefna ymosodwyr, maen nhw'n cael dyrnu penna nhw, ond os maen nhw'n cael rhyw gyffyrddio bach ar y bel, mae'n iawn. Mae'n dwi'n mynd syth dŵr ymosodwyr yma yna. Gwenan, fel ymosodwraig. Dath yn andros o bell fanna, ond na fi yn cytuno. O'n I wastad yn teimlo fel ymosodwraig, o'n I byth yn cael y penderfyniadau hynna. So, os oedd yna enw le arall ar y cae, bys yna'n clic rhydd. Mi gewn ni gyfle arall I weld o, dwi'n siŵr. Mae ni Gwenan. Fel wedi, mae'n dod mor bell. A mae llygaid ar y bel, oes, ond mae'n dod trwy cefn I gael y bel yna. Fel wedi, os mae hwnna enw le arall ar y cae, bys e'n cic rhydd. Dihangfa o bosib I Ben-y-bont. Harrington. At Mullen. Morris. Morris yn chwilio am Mullen. Anodd iawn I Ben-y-bont gan bod unrhyw le pan mae'r bel ganddyn nhw. Hwna'n cael ei hanelu fyny at Smith. Mae'n mynd I fod yn addysg, byddech chi'n meddwl, I Sam Smith yn gwynebu Horan o'r pêl hir y chwilio am Curran. Mae Curran yn aros yn gryf a mae Morris allan. Nawdech chi be ar ôl gweld be ddigwyddodd yw gyd flaenwr o Harrison. Falle bod Curran di bod chydig bach yn swyl o fynd fewn I frwydr fanna efo Ashley Morris. Na, bog yn dda eto fanna. Ond, dylse bod mae yna 2 waith nawr, mae'r pêl uniongyrchol lan, pêl syth uniongyrchol lan, di creu problemau iddyn nhw. Gan amddiffynol, dylse bod hwnna byth yn digwydd. Mae'n sicrhau bod Bog a Jeffries yn gweithio yn y gosach gyda'i gilydd, lleihau y bylchau rhwngthyn nhw. Y gic yn cael ei rhoi yn erbyn Pen-y-bont. Mae Aaron Edwards yn edrych chydig bach yn anghyfforddus. Mae wedi bod yn mwytho cesel y forddwyd fanna, ac fydd na gadw llygad arno fo. Mae'n ystiom yn... Mae'n bosib bod wedi gweld diwedd gêm Aaron barod. Ydych chi'n gwybod popeth am bethau fel hyn oen? Dio, efewn neu allan? I berson sydd yn gwneud ymarfer corff weithiau, mae yna bethau yn gallu digwydd, Nick. So tîm yn ymwybodol o hynna. Ond Aaron, dwi'n meddwl gath o broblem ac unrhyw un oedd yn dyglywad i fanna. Groen ydy'r cyhyr fysa nhw'n fwy cyfarwydd efallai yn y Saesneg. A dwi'n meddwl gath o broblem fy hyn tymor dwytha. Felly, yn amlwg, mae'n gwybod yn syth, rhywbeth digon tebyg lle fydd o ddim yn parhau yn ystod y gêm yma, sydd yn mynd I fod yn golled iddyn nhw reit yn ganol y cae yna. Ac, wel, dwi wedi bod disgwyl I Gwenan ymuno yn geir hwyl am ymhenni, ond diolch yn fawr I chi am bidio. Fi tafio fe am amser arall. Ie.
Ond Siom de, Siom. Dod nôl I mewn, dod o'n chwarae yn y gêm diwethaf oedd y chwaraewr ddoth mewn yn lle Declan Poole. Mae Aaron Williams yn paratoi I ddod mlaen, chwaraewr arall sy'n ddylanwadol yng nghanol y cae, ond Just y safleoedd mae fe'n pigo lan i'r red. A hyd yn oed gyda'r ymdrech wnaethon ni gweld, ergyd wnaethon ni gweld pan nath e cwmpo o'n i'n arsi'r pêl jyst I dod lawr I lefel e. Achos taw fe oedd ar diwedd y bêl yna, o'n i'n disgwyl i'r rwyd cael ei byrstio achos bod e mor dda yn cyfrannu. Yn amlwg dig teitl yn y gyngred yma mwy na unrhyw un arall, mae fe hwnna'n colled anferthol. Ac, Owen, am beth ni'n siarad hynny, da ni'n cweit yn gwybod beth yw'r rhan, da ni'n ni syniad. Da ni'n siarad dwi'n y dair gêm, dim yn gêm y ban unig. Ie, dwi'n sbio I wynaf ond dod oddi ar y cae, mae'n hynod siomedig. A mae'n dibynnu pa radd mae wedi dynnu be ydy'r damage os licid I oherwydd os mae o'n ddim yn rhy ddrwg a mae o'n gwybod yn syth reit, efallai fydd allan am bythefnos, os mae di rhigor cyhyr, ti'n gallu sôn fyny at cwbl o fisoedd, felly. Ond oedd o'n edrych yn fanna o ran I wynaf o yn fwy siomedig na bod allan am wthos neu ddwy, gown ni weld. Di'r ceie yma, Gwenan, di'r ceie yma yn achosi mwy anafiadau fel yma, neu'n gyda fwy anodd I ddod nôl? Nhw fel arfer yn achosi fwy o anafiadau o ran y cymalau a'r pwysau sydd ar y cymalau, so pigwr, pengliniau, nid falle gymaint o anafiadau I cyhyrau fel ni newydd gweld, ond personol, pan o'n i'n trio frwydro I ddod nôl o anaf fi, wedyn nhw bod fi methu chwarae ar wynebydd yma'n siŵr bod TJ yr un fath. No te, cyfle cynnar i'r eilydd, a dyna chi sut alle Aaron Williams di gwneud I farc. Ac o dan yn pwynt sylwebu ni, mae'r rheolwr Pen-y-bont, Rhys Griffiths a'i freichiau allan, fel petai o'n holi. Sut bod hynny di gallu bod mor hawdd? Wel, jyst gormod o le ar y postyn bellach yna. Pawb wedi cael ei amsugno draw yn gwylio'r bêl yn lle bod yn gyfrifol yn edrych am chwaraewyr nhw. Ond, dylse bod e wedi penio'r bêl nôl ar draws. Oedd dim lot o cyflymder ar y bêl, felly angen y pŵer yna nôl ar draws y gol. Dyna chi'r pwy fydde di mwynhau cael cyfle felly, de? So hwn ddim di methu'r target nesa. Ond o bosib, Williams newydd ddod ar y cae. Felly bod am ddiffynwyr Pen-y-bont. Just cymryd rhyw eiliad I sylweddoli be oedd yn mynd ymlaen. Oherwydd mae Aaron Edwards ganol cae di gadael. Williams di dod ymlaen ar yr asgell dde. Felly'n amlwg mae yna rhyw newid bach di mynd ymlaen. Mae Jordan Davies di cael rhyw safle chydig bach fwy canolog. Ond Pen-y-bont, dyna pam efallai fysa Rhys Griffiths yn siomedig. Mae rhaid addasu a sylwi ar y newidiadau yn fwy cynnar. Yep. Oedd I freichio fo'n led agored ac yn holi yn feirniadol, ond da ni wedi cael bron I 4 munud ar 15 o'r hanner yma, a dyna'r peth agosa da I wedi gael at gyfle mewn gwirionedd, ynddo? A'r naill golwr na'r llall di gorau gwneud arbediad, a fel y clywchi falle, di Andy Morrison ddim yn hapus. Nawr, allan o'r asgell bella na, mae Kane Watts yn brysur, a mae Snaith yn ymuno fo weithiau, a mae hynny yn rhoi Chris Owens dan bwysau yn fanna. Dyma Fanna Reynolds. A cyfle falle am dafliad hir di'r am ddiffynwyr mawr ddim di symud fyny. Mae Snaith wrth gwrs yn o'i adael I anelu tuag ato fo. A mae Miles Davis yn y diwedd yn eitha fe mewn. Chwilio am Snaith ac oedd I ar gorin horan mae'n mynd ac oedd hynny ddigon da I ennill get gornel, a nawr mae ymosodwyr mawr Cei Connah yn dod nôl I gynorthwyo'r amddiffyn. Sam Snaith, ni'n gallu gweld o ran siap corff, mae'n gwneud lot o gwaith a credu bod Rhys Griffiths wedi bod yn gwneud gwaith unigol gyda fe yn y gym hefyd. Trio cael e bach fwy athletaidd, bach fwy pwerus. Kane Owen. Mewn â hi allan gan Harrison. Ia, hwnna'n bêl dda, syniad yn dda o ganol y cae, cyfle arall i'r hoeddi mewn. Ar ergyd na diwedd I gornel ar hoed gan Haling ydi o. Fe gafodd o afel campus arni. Ac mae Cei Connah wedi ildio gol am y tro cyntaf y tymor hwn. O'n i wedi sôn am Haling cwbl o weithiau yn barod, ond y pas yma, just yn gallu gweld gymaint o le, a chwarae teg, Kane Owen yn lle mynd am ei coes chwith, yn defnyddio'r coes dde, coes wanaf, nôl ar draws ar y cyffyrddiad gyntaf, a Haling just yn deall y ffordd mae'r bêl
yn mynd i redeg ar y cyffyrddiad gyntaf, yn defnyddio'r cyflymder ar y bêl, jyst i roi e, i crynu e mewn i'r cornel fan'na, ac oedd Byrne gyda dim gobaith fan'na, gwrthfeiniad dda iawn gan Lewis Harlin. Union be oedd yn isio, fel gêm, nid i gefnogwyr Cei Connah yn amlwg. Ond mae Pen-y-bont ar ôl rhyw ddechrau chydig funudau dan rhywfaint o bwysau, maen nhw wedi cael eu siar ar y gêm chwarae teg. A swn i'n gallu mynd mor bell a dweud bod nhw'n heiddi bod ar y blaen o bosib yn fwy na Cei Connah. Gwyn ni weld rwan os allan nhw roi nhw ar y droed ôl chydig bach mwy yn lle eista nôl i hunan, mynd am yr ail. Nawr mae ganddo di gêm. Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Mullen di newid asgell. Y tu ôl iddo fo, y Disney. Dipyn o le gan Morris yn y canol. A Morris ni lle di allan Harrington. Dianeli. Unwaith eto Harris Mullen yn penderfynu bod amser i gasglu ac i edrych. Mae at y posti pella at yr eilydd eto. A Williams methu cweit a cysylltu. Mi fydd Pen-y-bont o dan bwysau am gyfnodau. A dyna pam a rhaid iddyn nhw chwarae'r gêm fath a bod i'n ddisgwr. Allan nhw ddim ista nôl yn erbyn Cei Connah oherwydd mi wnawn nhw roi pêl ar ôl pêl ar ôl pêl i fewn i'r cwrt Cosby. Allech chi'n gwneud hynna peidio ildio am cyn gymaint amser. Ie, mae'n amser maith i warchod Mantes. Ond o leia mae'r fantes ganddyn nhw. Owens. Eto. Di ddim yn disgyn yn garedig i Davies. Allen nhw ddim eistedd nôl yn amlwg am gyfanrwydd y gêm, ond mae bwysig yn y 5 munud yn ar ôl ildio bod chi'n sicrhau pawb yn gwneud rolau nhw'n gywir, pawb yn canolbwyntio, achos dyna'r amser gweitha i ildio fel oedd Abertawe wedi ffeindio allan heddiw ar ôl sgorio yn y hanner gyntaf. Harling y sgoriwr, allan at y dyn, o'n i sôn amdano fo Watts. A mae o'n ddylanwadol iawn. Ochr bella'r cae na fe chwaraeodd o'i ran yn y gôl. Jeffries. Ac Curran yn mynd am yr un bêl, Curran ddim yn hapus. Y tafliad i Cei Connah. Ie, ni wedi gweld gyda Aaron Williams i ddod ymlaen. Dim newid i'r siap. Mae cwbl o pobl wedi newid. So Williams wedi dod allan i'r asgell dde. Jordan Davies wedi mynd mewn i'r rôl o Deiron Edwards o'r chwarae. A wedyn Mullen wedi mynd ar y asgell arall. Wel, fel y byddech chi'n disgwyl, mae Cei Connah wedi ymateb yn bositif i ildio'r gôl na. Williams. Mae disgyn i gris glas, allan â hi eto. Watts. Evans. Bêl yn ôl gan Disney. Byrne. Wel, dyma'r math o gêm y bydde Pen-y-bont o gael canlyniad da yn gadael i marc. Dyma un o'r tîmau. Da ni'n edrych tuag atyn nhw ac yn meddwl allan nhw wella eto. Achos o wella nhw gymaint tymor diwetha. Disney, maen nhw'n gweithio'n galed i'm amheuaeth am hynny. Ac ar ôl 5 i 10 munud agoriadol pan oedd hi'n edrych a gallai bod yn brynhawn anodd iawn, mae'n gêm llawer iawn mwy cyfartal. Curran yn mynd fyny amdani. Ac Williams. Mae siap nhw'n dda iawn, ti'n gweld ar y degau pan maen nhw'n hapus iawn i gadael i amddiffynwyr Cei Connah cael y bêl. Maen nhw'n digon hapus jyst yn mynd ar draws gyda'i gilydd, sicrhau bod dim lot o waglau rhwngthyn nhw. Nawr te, sbiwch, dyma'r bêl Sonia si amdani hi o ganol y cae. Wet ydi o,
at Watts ac mae rhywun yn meddwl tasa Aaron Edwards di bod ar y cae, fysa fo di bod yna'n amddiffyn fanna? Na, fi jyst yn credu Harlin ar ffordd mae fe'n gweld y gêm, achos bod e'n y safle ymysodol yna fel Aaron Edwards ar y tîm arall. Mae fe'n deall yn union ble mae'r bêl yn mynd i mynd, achos bod hwnna'r fath o golio mae fe'n sgorio. Mae jyst yn dilyn y bêl yna fel wedi sy'n defnyddio'r cyflymder sy'n crymanu'r bêl mewn i'r gornel. Ie, weithiau mae greddf yn ddigon yn dydi, ac oedd dim yn gyd-ddigwyddiad bod chwaraewr felly yn y lle iawn ar yr adeg iawn. O na, ni'n gallu gweld symudiad pwrpasol fe pan ni'n gweld y gol eto falle hanner amser. Ydych chi'n gallu gweld symudiad pwrpasol fe o'r gol yn ôl achos yn deall oedd y bêl yn mynd i cael ei tynnu nôl. Fi'n credu weithio mae pobl pan maen nhw'n croesi'r bêl, maen nhw'n mynd am y post yn bellach trwy'r amser. Y peth gorau i wneud yw fel nath Cei Connah yn tynnu'r bêl yn ôl achos mae'r holl cyrff reit o flaen y gol. 26 o funudau wedi chwarae. A di Andy Morrison fel y gallech chi ddychmygu ddim yn hapus. O'n i'n glywed o. Dwi'n meddwl y neges oedd yn rhoi i'w chwaraewyr. Maen nhw'n cael eu curo mewn brwydra unigol yn ormod. Felly dydy hwn ddim yn mynd heibio chdi unwaith eto. Oherwydd fydd o'n dechrau sbio tu ôl iddo ar yr eilyddion eraill sydd ar y cae. Os di o ddim yn hapus, felly mae o'n teimlo ar hyn o bryd i fod nhw'n colli gormod o'r brwydr yna. Curran allan at Williams. Na hawlio bod na lawio dim byd mwy na cic gornel. A Mullen fydd yn cymryd hon. Ac wrth gwrs, mae Horan di symud fyny, mae Curran yno hefyd. Mae gymaint o goliau Cei Connah yn dod o giciau gosod. Ac Horan di un o'r prif resymau am hynny wrth gwrs. Ac nawr, bellwch chi ychwanegu taldra y blaenwyr newydd Byron Harrison. Fydd na ddim Mike Wilde ar y postyn pella. Ac mae honna di cael ei sbwylio braidd, a maen nhw'n chydig bach yn ffodus, ond ni'n mynd i ddeud i gael cyfle arall, ond dyma enghraifft o mor galed mae Pen-y-bont yn gweithio. Ac unwaith eto, y chwaraewr wet yma yn brysur yng nghanol cae. Mae Reynolds di bod yn brysur yng nghanol cae ers dod ymlaen hefyd. Harling y sgorir yn hwnnw nath o cholli hi. Harrison yn chwilio am Curran, a mae Jeffries di mynd efo fo. A mae Curran yn ceisio i'r rhwystr rhag mynd allan ag yn y diwedd tafliad fyddi. Oedd dim angen y pas fan, oedd Harrison gyda digon o amser i actually troi a redeg at yr amddiffynwyr, a fel amddiffynwyr, hwn yw'r peth gweithio chi moyn gweld yw ymysodwr yn redeg gyda'r bêl atoch chi mewn safle sy'n agos i'r cwrdd Cosby. Ac os ai at yr hanner awr, un gol Lewis Harling yn dal i wahanu'r ddau dîm. Y gol gynta i Cei Connah i ffildio y tymor yma. Dim ond i trydydd gêm, ond wrth gwrs, un o straeon mawr y tymor diwetha oedd buddigoliaeth Pen-y-bont yng Cei Connah. Felly maen nhw'n i gewch chi ambell i dîm, ryw bogi fel maen nhw'n deud. A'r tro dwytha ni wylio ddau mae'n chwarae yn erbyn i gilydd yn y gêm lle nath Cei Connah gipio'r bencampwriaeth. Oedd Pen-y-bont wedi gwneud lot o newidiadau fe un llygedyn bach ar y gêm ar ail gyfler wrthos wedyn. Gêm gostus iddyn nhw, nath nhw golli Georgeski efo anaf sydd dal allan. Rwan, da ni'n gweld i tîm cryfa nhw dal i roi problemau i Cei Connah. Am sefyll eto. Ie. Be am hanner awr cynta'r blaenwr newydd yma, Gwenan? Wel, ar y deg, mae fe'n gwneud cwbl o pethau fi wedi rili mwynhau. Mae fe'n defnyddio'r cyffyrddiad gyntaf i troi'r amddiffynol. Mae'n ymwybodol iawn o'r amddiffynol reit yn dyn iddo fe. A mae gyda cyffyrddiad gyntaf mor dda, mae fe'n gallu hanner troi. Ond wedyn, ar y deg arall, mae'n ei rithro, fel y pas yn ei gweld fan'na. Digon o amser gyda fe. A'n amlwg fydd e'n siomedig gyda'r cyfle ond oedd gyda fe, gyda'r cyffyrddiad gwael ar draws corff yn lle i ffwrdd o'r gol beth wedi helpu fe cael ei ffwrdd o Billy Borg. A da ni wastad yn mynd i feirniadu i gymharu fo efo Mike Wilde, yn enwedig os mae Mike Wilde yn dal i sgorio goliau i'r Flint. Un sydd wedi sgorio ar y lefel yma ers blynyddoedd. Felly, yn sôn cyn y gêm, maen nhw'n sgidio mawr i lenwi yndi, ond hanner awr sydd ar y cloc. Da ni'n mynd i feirniadu fo yn gyfan gwbl eto.
Go tight now, go hard, go on, go on, go on. Well done, brilliant. Harrington. Morris. Disney. A mae yna basys yn mynd yn gam. Y bêl gan Owen. A mae yna chwarae deniadol gan Pen-y-bont. Sbiwch ar y symudiad yna. Y bêl mewn at Evans. Mae fwy o le yma'n sylweddoli. Ac o gael y lle, diolch yn siŵr fe'n neud efo. Harling yn ceisio fwyd o Snaith, so honna di bod yn gol hyfryd o fi symudiad da, yn doedd? Oedd gyda nhw bach gormod o amser, ond wedi cael ei dal mewn 2 meddwl, ond mae'r pas mewn i'r canol fyna, ni wedi gweld gymaint o weithio gan Owen mewn i Harlin, neu mae Owen mewn i Jack Evans. Mae fe'n lot rhy hawdd. Fydd Andy Morrison ddim yn hapus gyda. Fel ni'n sôn am Pen-y-bont, yn sicrhau bod bylchau nhw'n yn fach rhwng amddiffynwyr. Mae fe lot rhy fawr rhwng chwaraewyr Cei Connah. Maen nhw ddim yn gweithio'n digon cil, digon agos gyda'i gilydd fel unedau amddiffynol, yr amddiffyn ar canol cae. A dyma chi y bachgen gafodd yr amser Jack Evans o gas newydd dros yr haf a'i ymddangosiad cyntaf o dros Pen-y-bont. Ac mae o wedi bod yn rhan o drindod bach ddeniadol yng nghanol cae i Pen-y-bont. Ie. Mae'n frwydr rhwng Harrison a'r dyfarnwr cynorthwyol ar hyn o bryd. Be dwi'n ffeindio'n ddifur ydy Disney sydd yn chwarae'n ganol cae ond weithio mewn yr amddiffyn. Felly mae'n gallu helpu adeiladu bob ymysodiad i Cei Connah. Ond pam ti'n trio chwarae'r ddwy rôl, weithiau ti'n cael dy ddal ddim yn gwneud dim un. A dyna pam mae yna fylchaifoes fel Harling. A dwi'n meddwl ddylai fod i cael ergyd teg at y gol yn lle chwilio am y bas wyrthiol yna. Ond fo ydy'r dyn ar hyn o bryd, ydy Cei Connah ddim yn medru cael ei hunan yn ddigon agos ato fo. Mae wedi cael ei gol, ond mae wedi bod mor ddylanwadol. Ie, a'r reswm am hynna yw'r ffordd mae Rhys Griffiths wedi setio lan y tîm gyda Waite a Watts yn chwarae ar yr esgyll. Achos bod Cei Connah gyda'r 3 amddiffynwyr canol, mae hwnna'n tynnu un allan sy'n golygu wedyn bod Disney gorfod llenwi'r bwlch sydd wedi cael ei gwagio oherwydd bod Harrington neu Chris Owens wedi gorfod mynd allan i'r esgyll. Ie. Ac mae yna chwaraewyr newydd fel oeddech chi'n sôn, Gwennan. Waite o Gaerdydd dros yr haf. Watts yn ymuno dros yr haf. Wynebau newydd. Bêl yn cael ei anelu at gwyneb newydd arall. Ond yn y Cris D. Harrison. Jordan Davies yn ôl at Chris Owens. O, mae hon ar hyn! Ac o'r diwedd, mae o'n gadael i farc. Ac yn ei gêm gynta dros i glwb newydd, mae Byron Harrison wedi sgorio dros Cei Connah. Ac wedi 34 o funudau. Mae'n gyfartal. Gol yr un. Pen-y-bont i amddiffyn yn dda iawn am 35 munud, ond fydd Rhys Griffiths yn gandryll gyda'r ffordd oedd Harrison jyst i gallu colli, fi credu taw Dan Jeffries yw efo yna, ond pa'i cymryd unrhyw beth i ffwrdd o'r ffordd nath e gorffen. So oedd hwnna'n anodd achos oedd e'n bwtio reit o flaen, mae hwnna'n sgil anodd iawn, ond ti'n gallu gweld bod e wedi arfer gyda sgorio'r goliau, gwybod yn union ble mae'r gol, a jyst cael y cyffyrddiad lleol oedd angen arno fe. Mae'n esiampl berffaith o Cei Connah yn gwneud be mae Cei Connah yn ei wneud ora. Rhoed y bêl mewn ardal, a fydd nhw wedi gweithio ddigon ar yr ymysodwyr yn gwneud yr hediadau i'r ardaloedd cywir, a hwn ydy'r dyn sydd ymatab oherwydd mae bron. Pan ydych chi'n ymarfer efo Andy Morrison ac yn gweithio ar yr un pethau, mae'n dod yn ail natur i chi wybod bron lle mae'r bêl yn mynd i landio. Ond mae Pen-y-bont i arfer gyda'r croesiadau yna, maen nhw wedi delu gyda fe'n dda iawn. Just un amddiffynol fyna, un gwall amddiffynol, a drwch o beth sy'n digwydd. Ie, da ni wedi bod yn canmol Borg a Jeffries, ond oedd hi'n ddiddorol gweld ymateb y golwr Mark Morris, nath o sylweddoli'n sydyn, hei, mae hwn mewn lle, ond nath o sylweddoli rhy hwyr. Ac di cael ei giro, a bydd o'n anhapus, ond oedd y cyffyrddiad, fel oeddech chi'n sôn, yn gyffyrddiad arbennig iawn. Weithiau, mae'n hawdd canolbwyntio ar y camgymeriad amddiffynol, yn dydi? Ydy o, a achos oedd e'n bwntio, a fel fi'n sôn yn barod, ar wynebydd yma ble mae'n mynd i bwntio bach yn uwch, oedd angen amseru y cyffyrddiad yna yn berffaith, a nath e chwarae teg gyda tu allan y troed.
Bale at y postyn gosod Curran, mae'n brwydro'n galed iawn amdani hi fel mae Curran yn brwydro am bob peth a mae'n gic gornel. Fi'n edrych fel cic gornel, doedd? Di hwn ddim wedi bod yn fawr o ffrind i Cei Connah, wedi rhoi popeth yn ei herbyn nhw. Gen i fel... A wedyn Andy Morrison yn penderfynu bydda gair efo Iwan Griffith yn beth call i wneud. Pethau ddim yn mynd i newid oherwydd hynny, ond sbiwch ar y cam sefyll. 4 gwaith, maen nhw wedi cael ei dal. Mae fe'r fath o reolwr. Ti'n mwynhau chwarae, achos ti'n mwyn chwarae dros fe, achos mae'n rhoi lot i ti, ond ti'n ofni. Ti ddim mwyn ei camgymeriad. A ti eisiau bod yn ddyfarnwr os dio yn olwyd y tîm arall. Ti ddim mwyn bod yn dyfarnwr, ty beth. Yn ei baws a Owain a fi yn chwarae, sa'n ni'n ifyd ac yn gwrando ar Gwen, ond bysan? O, bysan tad, bysan tad. O, fi'n ansicr ar yma. Wel, Iwan Griffith brofiadol. Ddim yn mynd i gael ei ysgwyd gan y ffyrnicaf o reolwyr, mae hynny'n sicr i chi. A Dani ydi chwarae 37 y munud bron iawn. Os fydd Iwan yn defnyddio ben rwan, fydd o'n aros ochr yn y cas, mi fel. Yep. 2 gol dda. Dim un arbediad. Digon o frwydre. Sawl perfformiad unigol da. Hanner bach digon cystadleol, hyd yn hyn, yn yr heilwen, ym Pen-y-bont. Iep, braf i gweld nhw, braf i clywed nhw. A dyma fo eto, Watts. Watts a Waite. Ac tro diwethaf, gwrs, pan oedd Cei Connah yma, y gêm pan enillon nhw y pencampwriaeth oedd y cefnogwyr yma, ond tu allan i'r clwydi, ac yn cael ei clywed o fan honno. A cyfle i Miles Davies. A Nelly nweth eto at Snaith. Si ar y mil y cwrdd 6 bos amdani. Oedd na dren drwy gefno o'r enw Horan. Nôl mewn, mae'n dod Snaith yn mynd amdani eto. Oedd hi ar i ben o... Dwi'n meddwl bod chi'n iawn, mae'n edrych chydig bach yn fwy trim, fysa chi'n deud yn gwybod yma bethau. Ydy, mae Benda wedi bod yn gwneud gwaith yn y gym, mae Rhys Griffiths wedi cymryd y cyfrifoldeb yn unigol i helpu a pwy well. A fi'n gobeithio wedyn yn amlwg fydd hyder yn gwella, ond fel mae'r tymor yn mynd ymlaen, fydd e jyst yn fwy pwerus, yn fwy athletau, fydd e gallu troi yn gyflymach. Curran, Mullen. Harrington, William Curran, i bwy mae'n di ddisgu, mae'n disgyn eto i'r blaenor newydd. A bryd hynny, fe fethodd Harrison a cael ei droi dros y bêl ddigon da do. Na, mae hwnna'n sgil anodd eto. Jyst y ffordd mae fe'n bwtio reit o flaenau, a chi'n gallu gweld jyst mae'r bêl yn troelli bach hefyd, so oedd angen ei rili addasu traed yn gyflym. Jyst dod uwch ben y bêl bach gormod fel yna, ddim yn cwmpo'n digon gyflym iddo fe. Bale jyst ar ei ffordd i fyny'n doedd. Doedd hi ddim yn bwnsio'n garedig iddo fo. Fel ymosodwr, cwpl o gyfleoedd, di cael 1 gol. Oedden ni'n gofyn y cwestiwn, ti'n gofyn y cwestiwn rhyw 10 munud yn ôl, Nick, wel, i swydd oedd i sgorio goliau. Mae di gwneud hynna. Di oedd i dîm o'n edrych fatha bod nhw mewn chydig bach o dwll, o dan chydig bach o bwysau. A wedyn mae'r ymosodwr newydd wedi sgorio gol bwysig ac yn sydyn iawn nhw ydy'r tîm sydd yn gorffen yr hanner cyntaf yma yn edrych yn fwy cry. Ie, yn sicr di dechrau'r hanner gryfa. Wedyn fe gafodd Pen-y-bont yn ddiamheuol i cyfnod da nhw yng nghanol yr hanner cyntaf. Ac... Wel, mae'n rhaid chi gael byrgyr ym Pen-y-bont yn does. Ac os di'ch tîm Abertawe chi wedi colli, pawch byrgyr i'r plant, a maen nhw wedi cael onau yn dydyn. So ydych chi Spurs, Pen-y-bont, Abertawe. Wel, mae'r burgers yr un mor flasus i bawb. A mae Gwenna'n eisiau deith y genedl bod fi wedi cael KFC yng Nghymru. Dim yn mynd i, dwi'n gwybod wneith i ddim. Y dewis ti ble ti'n bwyta ni. Fi fo iachus. Nawr dyma Bale yn dod i Mullen! A chwarae teg, Borg nath ddigon i sicrhau bod yma'n cael ergyd glir ar y gol. Cei Gornel.
Ac falle glywsoch chi fanna reolwr newydd, Byron Harrison yn gweiddi. Gwych, fy mad, gwych. Os mai dyna di outstanding son. No. Cyfle ar ddiwedd yr hanner yma. At y postyn pella. Dyle Macquail di bod yn y dyddiau fi yn bydde. A pam ddim. Harrington, a'i ergydroedd chwith yn bell dros y bar. Wel, gath y gafel arni yn bendant, ond jyst dim yn amlwg yr uchder gywir, ond oedd hwnna'n teithio. Ar wahan i'r un, wel, y gol yna, fydd Rhys Griffiths yn hapus iawn gyda'r ffordd maen nhw wedi amddiffyn. Maen nhw wedi ceisio, chi'n clywed nhw yn gyson hefyd yn trio dweud stopio'r croesiad, stopio at sos. So mae'n amlwg sydd yn rwystredig i fi weited. Gweld cefnwr neu chwaraewyr yn mynd allan i cael y person sydd gyda'r bêl lawr, ond maen nhw ddim yn mynd yn digon agos. A mae'r croesiad dan dod mewn, ble mae Pen-y-bont i bod yn gyflym iawn allan i stopio nhw pryd maen nhw'n gallu. Rhaid i gyfadde, dwi wedi hoffi chwarae Pen-y-bont. Mae wedi bod yn ddeniadol a maen nhw'n edrych fel tîm o hogiau ifanc sy'n gallu symud y bêl yn slick. Yndi, maen nhw'n gallu gwneud yr elfen yna, ond dwi'n meddwl, yn enwedig efo rheolwr fel Rhys Griffiths, mae o eisiau gweld yr ochr arall hefyd. A maen nhw'n weithgar, a maen nhw'n gallu bod yn gorfforol, oherwydd da chi'n gallu mynd i fewn hanner amser, un yr un ebyn Cei Connah, os da chi ddim yn barod am y frwydr yna yn gorfforol hefyd. Felly, mae'n nhw'n gwymysgedd bach neis iawn i'w tîm nhw. O'n i sôn am Abertawe colli nathan nhw yn Preston heddiw o 2 gol i 1 a Caerdydd yn colli adre hefyd o 2 gol i 1 yn erbyn Bristol City. Yma mae'n 1-1, mae bêl gan Curran. Mae Curran, wedi'n cael ei faglu a mae'r bachgen Jack Evans ifanc ar ei wyneb angylaidd. Be fi? Dwi'n meddwl yn gwybod be oedd o'n neud. Oedd dim byd mewn hynna i fi yn personol. Nid ni gweld chwaraewr Bristol City yn erbyn Caerdydd yn cael cadw'n felyn am union yr un peth a hwnna. Oedd dim cyffyrddiad, gwybod yn union, yn gwybod ble oedd y dyfarnwr, falle chwarae profiadol, yn gwybod ble oedd y dyfarnwr, reit mewn llinell o ble oedd Jack Evans yn dod ar draws e. Chris Owens sy'n paratoi i gymryd y gic. Harrison's di sgorio 1. Curran a Horan. At Curran mae'n mynd. Piniad da arall. Borga sydd wedi ymladd am bopeth yn yr awyr. Oedd hynna peniad wych. Un i cael y cyffyrddiad gyntaf ar y bêl, ond i ble nath e cael y peniad hefyd yn bell i ffwrdd o'r gol. Chwarae dda iawn. Mae fe wedi chwarae'n arbennig yn y hanner gyntaf. A mae hynny mynd i fod yn halen ar y briw bod wedi ildio gol mor fler i'r dyn yma Harrison. Harrison yn ei cholli hi. A mae Harling yn ceisio manteisio ar waith Reynolds, ond mae'n nôl gan y ddamwelwyr yn y dŷ. Mae Cei Connah i fod yn deg i ymateb y dda ers ildio'r gol. Ydyn, fel beth sy'n disgwyl o'r pencampwyr. A'n amlwg reolwr sydd gyda nhw. Maen nhw'n mynd i bod yn gorfforol, maen nhw'n mynd i bod yn dod â'r llwyth o peli uniongyrchol yn syth fel ni wedi gweld. Ond be fi'n joio am Pen-y-bont yw'r ffaith bod maen nhw'n chwarae pêl droi deimliadol pryd maen nhw'n gallu. Fel wedodd Owain, maen nhw'n gallu dod o'r elfen corfforol hefyd. Ond pan maen nhw'n chwarae'r gêm methiant yna, maen nhw'n pasio, maen nhw'n symud, a ni ddim yn gweld hynna'n gyson weithiau yn y gyngor yma. Ni falle'n gweld pas, ond wedyn neb yn disgwyl y pas all. Maen nhw'n pasio, maen nhw'n symud oddi ar y bêl yn dda iawn yn disgwyl y pas nesaf. Chi'n gallu gweld bod Rhys Griffiths yn gwneud lot o gwaith patrymau symud gyda nhw. Yn rhyfedd iawn, mi oedd Andy Morrison yn ddiweddar yn cwyno falle bod Cei Connah'n gwneud gormod o hynny, ond fedrwch chi'n gwneud gormod o hynny os oes ganddoch i'r chwaraewyr. Dyna mae'r cefnogwyr yn hoffi weld. Hynny, mae pêl-droed, cydnerth, cryf yn effeithiol, ond mae'n neis gweld y chwarae slick cyflym yn dydi. Ydy mae yna, a yn personol mae angen y ddau fath. Mae angen bod chi'n gallu chwarae yn uniongyrchol ar elfen corfforol yna, achos o fewn tymor, chi'n dod lan yn erbyn tîmoedd o safon wahanol, cryfderau wahanol. Ond ar diwedd y dydd, mae'r chwaraewyr o safon yma yn digon dda i chwarae'n technegol. So mae angen chwarae cryfderau nhw. 2 funud o amser ychwanegol a hynny oherwydd yr anaf i Aaron Edwards yn fwy na dim.
A Harrison allan at Williams sy'n mlaen yn ei lef o. A Williams yn cael ei gael lawr gan Cei Owen. Ac Aaron Williams yn cael ei annog i aros gan ei reolwr. Yn cael ei annog i aros cyn da amser. Fel bod John Horan a Disney yn cael symud fyny a mae o wedi cyrraedd a mewn â hi at y postyn gosa. O, mae hwnna'n beniad yn ôl bedyd allai di mynd i unman gan Cyrran. Ond i gris glas mae'n disgyn am y gyfle i Pen-y-bont dod â hi. A ydych chi'n rhyw deimlo nad ydi Pen-y-bont yn heiddi bod ar ei holi ar yr egwyl yn bendant? Na, maen nhw wedi chwarae yn dda. Reynolds. Bron iawn a Chanfan Watts. A mae'r cyfan wedi cael ei osod ar gyfer ail hanner. Fydd yn hyb yn gystadleuol iawn, iawn, iawn. Yna chi enghraifft wrth i Halen golli'r bel i Morris. A mae Iwan Griffith i bod yn deg di gadael i bethau fynd. Bach iawn o ryw chwibiannu ac oedi sydd wedi bod. O sgôr cyfartal digon teg? Fi'n meddwl bod e'n teg yn personol. Credu mae Pen-y-bont wedi bod yn effeithiol iawn yn y ffordd maen nhw wedi chwarae. Chi'n gweld bod nhw moyn fel wedys i, maen nhw moyn stopio'r croesiadau. Maen nhw'n gwybod hwnna yw cryfder Cei Connah. Maen nhw wedi bod yn gorfforol. Maen nhw wedi cael un cyfle da iawn a maen nhw wedi cymryd e. A dyna ddigwyddiad ola hanner cyntaf digon diddorol. Pen-y-bont yn mynd ar y blaen efo gôl gan y gŵr yma, Lewis Harling, ond fe ymatebodd Cei Connah'n dda ac yn ei gêm gyntaf dros i glwb newydd, Byron Harrison yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal. Mae wedi bod yn gystadleuol, mae wedi bod yn ddeniadol ar brydiau. Digon i'w drafod. Y sgôr ar yr egwyl, Pen-y-bont 1, Cei Connah 1, dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae e'n rhoi 110% iddi heddiw.
Dyna i chi waith tîm arbennig. Y tro diwethaf i Cei Connah gyrraedd Pen-y-bont, o'n nhw'n dathlu ar ôl cipio'r bencampwriaeth. Y tîm cartre oedd yn dathlu gynta heno, gêm gystadleuol tu hwnt, ond y tîm cartre Pen-y-bont yn mynd ar y blaen. Lewis Harling yn taro. Nôl dath Cei Connah, diolch i'r ymysodwr newydd, Byron Harrison, yn sgorio yn ei gêm gynta hefyd, na chi ffordd. I gyrraedd uwch gyngrau'r Cymru, mae'n agos o ran yr ystadegau. Pen-y-bont i cael mwy o ymdrechion cywir hefyd, ond yn eitha cyfartal, a dyna sgôr hefyd yn gwbl gyfartal o ran y sgôr. Owen Tyler-Jones di ymlwybro lawr o'r pwynt sylwebu. Yn teimlo'n gêm rhwng dau dîm sy'n bendant yn mynd i fod yn cystadlu tua'r brig tymor yma, Owen. Yndi, sa'n syndod os na fysa ni'n gweld y Pen-y-bont yn y chwech ucha, o feddwl beth ni wedi weld yn yr hanner cyntaf. O leia, chi'n teimlo falle? A Cei Connah yn amlwg, maen nhw'n mynd i fod yn gry drwy gydol y tymor. Ond fydd Pen-y-bont hapusa, oherwydd maen nhw wedi achosi problemau nad ydy'r Cei Connah wedi gorau gwynebu hyd yn hyn tymor yma. Sydd yn rhywbeth braf i weld bod yna dîm sydd yn fodlon mynd allan ar y droed flaen a mynd ar gêm atyn nhw. Felly oedd hi'n wych i'r gêm bod nhw wedi cael y gol gynta, ond yn amlwg Cei Connah yn dangos wedyn pam nhw ydy'r pencampwyr. Gen i weld y gol gynta nawr, a'r gol gynta i Cei Connah ildio tymor yma hefyd. Ie, ac y syndod mwyaf ydy bod hi'n dod o gic gornel. A dwi'n gwybod nid yn syth o'r gic gornel, ond o'r ail gymal os lici di, sydd yn rhywbeth fydd Andy Morrison yn gandrych amdan. Mae hon am bas ydy, ond dwi'n meddwl bob parch bod o'n disgwyl i'r bas fod yn berffaith. Jyst i roi dim mewn ardal oedd honna, neu mi fysa Pep Guardiola ar ei ôl o'n lle Kevin De Bruyne, oedd hi mor dda hynna. Ond wedyn Harling sydd wedi bod un o ser yr hanner cyntaf, di achosi lot o broblemau i Cei Connah rhwng yr amddiffyn a chwaraewyr ganol cae, yn heiddi gol, ac mi fysa Rhys Griffiths wrth i fod. Maen nhw hefyd, heb Georgievski, un o'i ser tymor diwethaf, Ben a Moon hefyd, felly maen nhw fwy i ddod gan Pen-y-bont tymor yma, felly? Oes, ac weithiau pan ti'n chwarae yn ebyn Cei Connah, does a ddim llawer o bwysau. Mae pawb yn disgwyl gweld yr ymwelwyr yn dod yma, pencampwyr ac yn cael buddigoliaeth. Felly ti'n gallu chwarae chydig bach efo mwy o ryddid. Efallai fydd yna fwy o her iddyn nhw'n gwynebu y clybiau sydd o'i cwmpas nhw yn yr hanner isa, fel mae'r tymor yn mynd ymlaen, ond beth da ni wedi weld hyd yn hyn, maen nhw wedi bod yn gampus unwaith eto. Andy Morrison wedi bod yn cwyno ers cwpl o wythnosau nawr bod i chwaraewyr newydd ddim yn cael chwarae. Byron Harrison wedi cael y caniatad angenrheidiol, gêm gynta, gol, beth am ei berfformiad e'n gyffredinol? Ie, mae di wneud yn iawn, dim problem o gwbl. Mae di cael y gol sydd yn mynd i fod yn gret i'w hyder o. O'na groesiad o safon efo droed chwith yn dod jyst i ardal berffaith iddo fo ddod. A be mae'n wneud yn dda ydy, un, gwneud yr hediad, ond yn ail, mae'n ddyn tal, swn i'n dweud 6 troedfedd, 5 modfedd, chydig bach llai na fi, efallai ddim cweit mor dal, ond mae'n ymestyn yma yna. Mae'n defnyddio bob rhan o'i gorff i ymestyn, a mae'n cyrraedd y bel cyn Ashley Morris yn y gol, ac mi fydd wrth i fod. Ie, chi'n gweld i symudiad, oedd yn barod amdani, dangos y profiad o bosib. A Cei Connah, mae'n ddiddorol gweld nhw, mae'n gynnar, tro cyntaf ni weld nhw ar sgorio. Mae yna newidiadau wedi bod, fel ni'n gweud, Danny Davies di mynd, Mike Wilde wedi mynd, cael rhywun fel Jamie Mullen yn dod mewn. Mae yna newidiadau, nhw'n dîm gwahanol rhywsut tymor yma? Na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl efallai da ni'n gallu sbio i fewn i bethau chydig bach yn ormod. Maen nhw wedi dechrau tymor yn dda. Mae Aaron Edwards wedi gadael y cae, wedi brifo'n gynnar yn y gêm, felly Siom ergyd arall. Yn amlwg, maen nhw wedi colli chwaraewyr da, chwaraewyr pwysig, ac unrhyw bencampwyr sydd yn gweld hynna'n digwydd. Mae'n mynd i gymryd chydig bach o amser, ond fi Cei Connah'n iawn. Wedi cael cyfleoedd hefyd, gen i weld ambell un nawr. Bydd Andy Morrison yn weddol hapus o bethau? Bydd. Os yw e byth yn hapus? Bydd o'n hapus efo'r cymeriad maen nhw'n ddangos, wrth gwrs. Bydd o'n disgwyl gweld mwy o reolaeth. Williams syth ar y cae cael y cyfle yma. Efallai ddim wedi cnesu fyny cweit digon. Bydd Morrison yn siomedig efo hynna, ond maen nhw yn y gêm. A dyma da ni'n mynd i weld yn yr ail hanner. Bale yn dod i fewn i'r cwrt cosbi dro ar ôl tro. Felly, Pen-y-bont, mae rhaid iddyn nhw fod yn barod am y frwydr yna, a dwi'n siŵr mi fydden nhw. Ie, wel, un ar yr egwyl, a di mwynhau yr hanner cynta, hyd yn hyn, lot mwy i ddod. Cofiwch bod y seintiau newydd wedi ennill ar Flint. Y ddau dîm yna di ennill i 3 gêm gynta o tymor, bach o bwysau ar Cei Connah. Gwni weld byddaw wedi'r egwyl. Dewch yn atwch ni, hydwch mynd yn bell, yr hael yn dal i wenu dros Pen-y-bont. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croeso nôl ato ni I Pen-y-bont. Y pencampwyr Cei Connah yn gyfartal ar yr egwyl yn erbyn Pen-y-bont. Un yr un yw I, ond mae'n wythnos fawr o bêl-droed rhyngwladol ar y ffordd. A'r cyfan yn fyw ar S4C, y cyfan yn dechrau pnawn Di Mercher. Nodwch yr amser, y gêm gyfeillgar yn y Ffindir yn dechrau'r cyfan. Wedyn mae Cymru yn Belarus, neu maen nhw oddi cartre yn Belarus. Y gêm yn cael ei chwarae yn Rwsia oherwydd y sefyllfa wleidyddol. A wedyn ni wythnos un os Fercher, bydd Cymru gartre yn erbyn Estonia. Y gêm yn rhagbrofol yn Gwpan y Byd. Mae dwy gêm wedi bod yn y grŵp rhagbrofol ar gyfer Cwpan y Byd yn barod cyn yr Euros. Mae'n gymleth mae Wain Tudur Jones, ond Cymru wedi colli yn erbyn Gwlad Belg, ennill yn erbyn y Weriniaeth Tsiec. Mae'n bwysig yw'r gemau nesaf yma. Maen nhw'n enfawr. Gêm gyfeillgar I gael chydig bach o funudau, nifer fawr o'r garfan sydd ddim wedi bod yn chwarae ar ddechrau'r tymor yma, ond wedyn y ddwy gêm gystadleol, Estonia, Belarus, mae rhaid I ni gael 6 pwynt, dwi'n meddwl. Mae Weriniaeth Tsiec yn dîm sy'n mynd I fod yn gry tuag at diwedd y bencampwriaeth, di mynd i'n cam ymhellach na ni'n yr Euros, sydd yn dangos pa mor dda di nhw a Gwlad Belg. Felly, yn erbyn y ddau dîm yma, ddwy wlad yma, mae rhaid ennill. Nes ti grybwyll chwaraewyr ddim yn chwarae, dwi wedi bod yn cyfri. 27 yn y garfan, 17 gallai di chwarae heddi, dim ond 10 na ddechrau. Harry Wilson di sgorio I Fulham, Brennan Johnson di sgorio I Forest hefyd. Ewen broblem bod cyn lleied yn chwarae. Diolch yn ddelfrydol yn amlwg. Da ni eisiau gweld y chwaraewyr I gyd yn chwarae yn reolaidd. Diolch ddim yn broblem newydd. Bron a bod bob amser ymor tymor, mae'r un broblem. Felly, dim byd newydd I Gymru, bydda ni'n iawn. Pêl-droed rhyngwladol yn fyw o'r S4C. Cofiwch bod ambell I wedd ar llediad hefyd. Un o Gwpan Cymru yn y canol, digon I ddod. Ond uwch Cyngor Cymru, JD, sy'n cael yn sylw ni nawr. Mae'n gyfartal, ewn ni nôl at Gwennan Harris a Nick Parry. Ie, pêl-droed ar S4C sy'n gallu'ch cymryd chi o'r Rwsia i'r Ffindir I Ddimbych ac yma I Pen-y-bont. Pêl-droed ar bob lefel. Yma da ni ar lefel yr uwch gyngrair ac mae'n gyfartal rhwng pencampwyr yr uwch gyngrair honna a'r tîm o'r ffenodd yn bedwerydd. Ac yn y glas ar gwyn yma'r tîm cartre Pen-y-bont ac yn ei di anghyfarwydd mae Cei Connah. Gwennan Harris cyn chwaraewraig ryngwladol Cymru efo fi y gwylio Caerdydd pnawn yma. Heiddi colli? Na, ddim yn heiddi colli. Heiddi ennill mwy nag unrhyw beth. O, ie wir? Ie, nath nhw chwarae'n dda, jyst methu cymryd y cyfleoedd a Bristol wedi cymryd golio nhw'n dda. Yn wedig yr ail un, oedd hwnna'n fflip o gol gan Feynman. Nath o chwarae Ciffer Moore? Do. Dechrau Ciffer Moore? Do, ie, Ciffer Moore wedi chwarae a dy ffefryn. Giles. Ie. Mae wedi cael dechrau da iawn i'r tymor yn dydi. Nath Colwell ymlaen, a nath e chwarae'n dda iawn, o'n i'n really impressed gyda fe, nath e argraff dda. Y disgwyl mae'n debyg ydy bydd Colwell yn cael ymddangosiad yn y gêm yn erbyn y Ffindir. A dyma'r sgiliau sydd wedi esgor ar gornel gyntaf yr ail hanner yma. Ac dwi wedi sôn dipyn am Kane Watts. A mae wedi bod yn un bach prysur. A mae Owen y captain I gymryd y gic at y postyn gosa. Ac y gol iddi. Ac mae'n wedi feddwl. Ar y dyfarnwr cynorthwyol nes at yr achos. Ac ar y teg I Iwan Griffith. Ac oedd yna arwydd fan ar falle y caren nhw gael cic dipyn bach yn uwch. Ie, sicr angen curo'r amddiffynwr gyntaf yna, tuag at y postyn bellach. Penderfyniad cywir, oedd yn sicr yn gic gornel. A dyna'r un oedd nhw am I gweld a mynydd y beniad gan y capten Horan. A'r eilydd Aaron Williams, yr unig newid hyd yn hyn ar ôl dod mlaen yn lle Aaron Edwards. Yn gynnar yn yr hanner cyntaf. Oedd yna gymaint pêl yn well. Mae'n chosi problemau tuag at y postyn bellach, ble mae'n anodd i'r holl chwaraewyr cael pŵer arni I gael ei ffwrdd, ond mae fe'n rhoi cyfle I chwaraewyr Pen-y-bont I ymosod arni gyda cyflymder. Chwarae teg I Pen-y-bont, maen nhw wedi dechrau yr ail hanner yma yn ddigon pwrpasol Disney. Ond y braidd yn obeithiol, mylen mewn.
Ac oedd yna o blaen Evans. A'r cefnogwyr ddigon call i sefyll yn llygad yr haul. Yn y cysgod â ni. Yn y cysgod mae o. Dwy gêm gyfartals gan Pen-y-bont ar hyn o bryd y tymor yma. A rwy'n teimlo petai nhw'n gallu cael un yma. Roedden nhw'n weddol bodlon efo honna. Dwy fuddugoliaeth gan y pencampwyr. Almost off then, good. Good lad. Now Davies, ti aros lawr, dwi'n meddwl bod o'n iawn. Just i colli chdi bach o wynt mae o, ie. Ie, mae'n mynd i gymryd dipyn mwy na hynny i ysgwyd cyn chwaraewr met. Chwaraewr ifanc y tymor dechrau gyda llaw. Miles Davies. Curran. Williams. Curran at y postyn pella. Pen-y-bont yn cael ei hannog i rithro allan. Mae'r Cysedion yn dal i fyny mewn niferoedd ers y tafliad diwethaf yna. Curran nôl at Owens. Y gyn peth gewch chi gan Curran. Mi gewch chi gwaith caled ganddo fo. Sdim angen neud hwnna unwaith eto. Nwch chi gweld unwaith yn y hanner gyntaf. Dwi ddim yn mynd unrhyw lif hwnna. Mae gyda cefn at y gol, dim fygythiad o gwbl. Jyst angen aros lan, jyst sicrhau bod chi'n rhoi pwysau arno fe, fel bod yn hollol ymwybodol bod chi fyna, ond paid ildio cicrinau yn wedig yn erbyn tîm fel Cei Connah. Ie. Tîm yma ciciau gosod yn fwyd a diod iddyn nhw. Ie, ni'n gweld Bog a Harrison reit yng ngwyneb ei gilydd, bach o dynnu crysa un o'r llall. Dyna pan mae Iwan y dyfarnwr wedi penderfynu cael gair efo'r ddau. Bog yn dangos ei. Ti'n cael ymwylio fi, boi. Dyna oedd y digwyddiad. Davies. Hwnnw wedi cael ei gweithio. A weithiau da chi'n gweld cryfder corfforol Cei Connah. Curran. Cael ei wthio allan at Harrington. No mewn â hi. Mae'n dibynnu i bwy mae'n disgyn. Horan! Ac oedd na wiriad ar ei ergyd o hefyd. Cic gornel. Oedd e'n agos fyna. Bach yn un ffordd fel gol Harlin yn y hanner gyntaf, ffordd nath ei darllen y chwarae, ond nath ei defnyddio'r cyffredwyr cyntaf jyst i cael bach o ledd fe a wedyn defnyddio'i gorffe i helpu a troi. A wff, oedd e'n agos. Ie. A mae'n hawdd anghofio di Horan ddim yn ben i gyd. Yna te. A Harrington yn dod, mae Morris dan bwysau. Mae'n cael digon arni. A mae hwn yn gyfnod bach anodd i Pen-y-bont. Mae hwn am ddiffyn yn gadarn. Ond mae hwnna yn y gyfnod o chwarae sy'n dangos ochr gorfforol iawn Cei Connah, dydy. Yn sicr, ond fydden nhw wedi paratoi ar gyfer hwn. Fydden nhw'n hollol ymwybodol a bydd Rhys Griffiths wedi paratoi nhw. Yn dda, yn wedig yn y ciciau gosod fel hynna, ble mae'r pwysau yn mynd i bod ar Ashley Morris, a mae lot o bobl o gwmpas e. So fydd gyda nhw cynllun ar sut i ddelio gyda unrhyw sefyllfa tebyg i hynna. A da ni yn gweld y gwahaniaeth yn arddull y ddau dîm, ac Connah mor uniongyrchol, y peli hir o lawr y canol o gymharu a Pen-y-bont wedi cael ei cyfle troi chwarae'n ddel yng nghanol caen, efo. Na, a dydy Andy Morrison ddim yn licio pan da ni'n sôn i bod nhw'n uniongyrchol, ond unrhyw sydd wedi gwylio y gêm yma bob munud ohoni, yn amlwg dyna maen nhw'n neud. Maen neud o dda. Enghraifft arall, mae'n rhywbeth sy'n rhoi golwyr dan bwysau am unad Morris yn ardderchog fan'na. Cyn golwr y bala, wrth gwrs, oedd efo'r Rhys Griffiths yn ei cyfnod llwyddiannus nhw'n Llanelli. Mae wedi wneud yn dda iawn fan'na. Mae'n anodd iawn i gogeidio pam mae gymaint o pobl o chwaraewyr o gwmpas. Nes ni gweld yn dod yn bell iawn o'r gol yn hanner gyntaf, ond dyna beth chi moyn.
O ran yr amddiffynwyr, fydden nhw'n cymryd hyder allan o'r ffaith bod y gôl-geidwad Morris yn hyderus yn y sefyllfaoedd yna. Pan ti ar y cae a mae gen ti gôl-geidwad sydd yn dod allan a gwneud hynna, fel amddiffynwr ti wrth dy fodd pan mae'n dal y bel yn amlwg. Oherwydd mae'r bel yna'n dod i fewn i'r cwrt cosbi. Ti'n gwybod bod tîm Cei Connah yn mynd i dargedu y gôl-geidwad, rhoi o dan bwysau, a mae hynna jyst yn tawelu popeth. Ac efallai'n gwneud nhw ailfeddwl pa fath o groeso ti'n dod i fewn tro nesaf. Fyddwch chi be, mae'r cawl yma yn dechrau berwi. Mae'r cyfarwyddiadau o'r ystlys yn mynd yn fwy ffyrnig. Mae'r cystadlu am bob pel yn mynd yn fwy ffyrnig. Mae'r chwaraewyr yn gweiddi ar ei gilydd, yn annog ei gilydd i fod yn fwy pwrpasol. Chris Owens allan. Davies at Harrington i ochr bella'r cae at Morris. Mae Curran yn bob man i fod yn deg efo fo. Mae ar y chwith yn cega ac yn cicio ac wedyn sydyn mae ar y dde. Beth sydd ddim yn helpu Pen-y-bont nawr yw'r ffaith bod y haul reit mewn llygaid nhw. So pan mae'r peli hir yma'n dod mewn, mae hwnna wedyn yn y problem arall. A falle dyna un o'r resymau mae Andy Morrison wedi gweud, bod nhw'n chwarae fel hwnna, ty beth. Wedi gweud, 5 munud gyntaf sicrhau bod chi'n rhoi gymaint o pwysau arno nhw sy'n bosib. Mae hwnna'n bwynt diddorol ydy, ac mae nhw wedi bod yn hyrdio'r peli uchel. Un ar ôl y llall. Ac yn sydyn ar y gair, mae'r haul yn mynd mewn chydig bach. Harling, ardderchog. At Watts. A mae bachgen ifanc yna wedi cadw Davies yn brysur. Disney, sydd ddim wedi bod mor ddylanwadol y mae o yn aml iawn o flaen y 4 cefna. O bosib, y rhy agos at nhw dwi'n siŵr, ond diolch wedi gwneud i bethau ddigwydd. Harrington yn chwilio am Harrison. Oeddech chi be, oedd wedi mynd, a mae hynny yn rhywbeth mae rhaid fy gywiro, neu mae'n mynd i wylltio i reolwr yn gacwn. Ie, yn ymwedig pan ti'n edrych ar draws, fi wedi bod yn eog iawn o'n wneud hynna gymaint o weithio pan o'n i'n chwarae. Pan ti'n gallu gweld ar draws, does dim esgus. So mae angen amser i'r symudiad yn well. Rwystredig os rhywbeth yn de. O bron, efallai mae'n cymryd chydig bach o amser iddo fo fel ymysodwr sylweddoli sut mae Cei Connah chwarae, herwydd eich bod o di arfer, os mae'r bel yn y safle yna, cefnwr de, o dim yn mynd i ddod teg ata fi mor gynnar yn y symudiad, ond cwyliad i fi boi mai, felly gwna'n siŵr dy fo ti mewn safle lle ti ddim camsefyll. Davies yn ei cholli hi i Evans, ac Evans, diolch yn amlwg o hyd, yma be mae o'n neud yn ysgafn ac yn ddestlus. Weithiau mae'r chwaraewyr yn rhy gry iddo fo, ond mae gynno fo sgiliau yn does. Yn sicr, yn technegol yn wych, ond mae angen fe cryfhau yn weddol gyflym i fod yn effeithiol yn y gyngrair yma. Curran, mynd amdani hi. Mae hwnna'n sal am unwaith gan Morris, a mae wedi rhoi cyfle i gapten y tîm cartre ddod â hi am y Owen i lledu allan at un arall sydd wedi chwarae'n dda wet. Bachgen ifanc, ysgafn arall, ond pan maen nhw yn mynd, mae'n braf i gweld nhw'n mynd. A hefyd yn gas, mae'n braf i gweld nhw'n dawnsio heibio dynion cydnerth. Da wedi sôn llawer iawn am Snaith yn yr ail hanner yma, ond i'r bel yn wedi bod yn ei ran o'r cae, ydy? Na, ar y degau fel hynna, mae wedi gwneud yn dda iawn, fel ni'n gallu gweld fan'na, dod â chwaraewyr arall mewn i'r chwarae. Ond mae'n pleser wylio'r dau o sgellwyr yma, Watts a Waite. Maen nhw mor twylldodrus. A chi jyst moyn i Pen-y-bont ceisio cael y peli nhw mor gyflym ag gallu nhw. Ardderchog, Watts yn profi'r pwynt, mae Snaith yn y canol, mae'r bel Dianelid ag ato fo. A mae Horan yn chwarae'n saff ac yn ildio cic gornel. Yn ymwedig yn y ffordd mae Cei Connah yn chwarae, achos bod gyda nhw 3 amddiffyn o'r cil. Os maen nhw'n gallu twyllo mewn ffordd a mynd amdani, bod yn ddewr a gadael i Waite a Watts yn uchel, fydd Cei Connah wedyn gorfod tynnu fwy o chwaraewyr nôl i helpu nhw. Mor addas bod hi'n sôn am Watts ac yn sydyn o ddadrymiau yn cael i curo yn yr wythnos, gollon i Watts arall. Ond dyma y gic i'w chymryd gan Owen. A dyma ymateb da gan Pen-y-bont, ac os mae'r ail hanner yma, os chi'n gallu deud bod o'n fratiog, ond be mae wedi bod ydy yn ymosodol uniongyrchol gan Cei Connah. Fewn â hi, a dydy Oliver Byrne ddim wedi gorau geid llawer iawn, ond mae yn ei wneud yn gywir. Gôl-geidwad gorau'r gyngrair. Dwi wrth y modd yn ei wylio fo.
i faint o, pa mor gyffyrddus ydy o'n dod allan, y ciciau gosod, ciciau cornel, dim problem. Mae o'n gol geidwad o safon. Gyda llygad arni holl ffordd i lygad yr hael fel oedd Gwennan Harris yn sôn, ac os da chi'n gwisgo mor llachar yma Ashley Morris yn ei wneud yn gol Pen-y-bont, a chi byd ag y camgymeriad, achos mae pawb wedi sylwi arnych chi. Dwi'n wedi gweld kit mor lachar ers amser mai. O, ddim wael tymor diwethaf, methu cofio rhyw tîm yn y pencampwriaeth. Kit gweithaf fi erioed i gweld. Dylan Ebenezer yn gwybod, mae hynny'n sicr. Ffasiwn o pêl-droed o chyfau beth at ei gilydd. Yr bêl gan Williams, eilydd Cei Connah, yn ôl at Harrington. Harrington i ganol y cae at Morris, Morris at Disney, a Disney allan at Chris Owens. Unwaith eto, Morris yn ei gwylio hi. Just yn mynd nôl i'r pwynt gol geidwad fan'na gyda Oliver Byrne, OTJ. Ti'n hapus gyda'r safle dechrau? Cos fi teimlo gweithio mae fe bach rhy uchel. Bod o'n cymryd gormod o risg. Falle bod hynna'n negas gan y rheolwr. Yn amlwg, mae safle gol geidwad wedi newid yn dod, safle dechrau beth bynnag dros y blynyddoedd diwetha. Dwi'n meddwl mae fyny chwaraewyr creadigol gymryd mantais yna sylweddoli, mae o'n rhy uchel a wedyn mynd am un hir dros i ben o. Hyfryd gan Watts eto, hyfryd iawn gan Watts, ac allan at Wait, a mae Wait ar ei droed fe, mae'n gwiro. Ond y ddau ifanc yn cyfuno unwaith eto ar hyngddi nhw, mae Jack Evans, a mae yna dri bach da gan Pen-y-bont yn fan'na. O, mae Watts jyst yn dawnsio heibio. Dawnsio heibio'r ail fan hyn. A mae'n neud fe edrych mor hawdd. Lyca ni wedi gweld Wait falle jyst yn defnyddio'r gwagledd gyda fe lawr yr asgell, yn lle tynnu nôl mewn i'r holl cyrff. O, dwi'n meddwl fan hyn bod ni'n gweld dau dîm sy'n dangos athroniaeth cwbl wahanol dau reolwr. Ac hefyd tatrwm tebyg i'r hanner cyntaf ynddo, Cei Connah y droed flaen yn gynnar, ond wedyn Pen-y-bont yn tyfu fewn iddi. A mae hwn a Watt ar yr ochr arall wedi bod mor bwysig. Gwennan yn gywir yn fan'na. Ddim yn aml wyt ti'n cael dy hun mewn sefyllfa un yn erbyn un efo amddiffynwyr Cei Connah. Maen nhw mor dda am warchod i gilydd, chwaraewyr canol cae mynd draw i helpu. Hwna oedd y sefyllfa. Rhedeg teg at y cwrt Cosby, un yn erbyn un, ond ddoth o'n ôl i fewn. Teg at chydig bach o drwbl. Evans fan'na, dan bwysau. Oedd yn gwybod union sut ti'n neud. Snaith o. Ddim wedi cael da gan Snaith fan'na. A weithiau pan mae'n chwaraewyr da iawn o gwmpas chi, a mae rhywbeth yn dod i stop o'ch herwydd chi, mae'n tannu nellu dipyn bach eich cyfyngiadau chi, a mae gan Sam Snaith lawer i ddysgu yn does. Oes, mae fe dal yn ifanc hefyd. Cwbl o cyfrifiadau da. Wel, no Sil, mae ddw gyda Gwennan am 9 o gloch ar y 5 o fedi. Stori Jimmy Murphy, ac o hwnna yn mynd i fod yn raglen, gair o'i fel hyn, mae'n mynd i raglen wahanol, ddifyr iawn ar sut i wneud hwnna. Mae ddw gyda Gwennan, gael eich ceg chi. Mae'n iawn, oedd hwnna'n bleser yn y gwir. Nawr te, mae Reynolds di aros lawr. Owens. A wyddwch chi be, da chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Mae o'n cam sefyll eto. Ac mae hwnna'n dipyn o ddihangfa i Pen-y-bont ydy gwir, ydy, ac maen nhw'n taro'r peli uchel mae tuag atyn nhw, ond os ydych chwaraewr ar y pen yn cam sefyll yn pwynt agos. O, mae'n hawdd i nhw wedyn, a mae'n bwyto mewn i'r amser, maen nhw'n cael amser i aildrefnu, jyst cael wynt yn ôl, anadl yn ôl. Ond maen nhw wedi chwarae yn dda yn amddiffynol, fi wedi bod yn impressed gyda'r ffordd, maen nhw'n gwarchod i gilydd, maen nhw'n lleihau fel wedi y bylchau rhwngthyn nhw, fel i sicrhau os bod nhw'n methu ennill y pêl gyntaf, mae'r person arall wedyn yn wedig rhwng Borg a Jeffries, mae'r person arall yn y lle gywir jyst tu nôl. Mae'n ychydig bach o newidiadau yn mynd i fod. Liam Walsh yr amddiffynwyr di un ohonyn nhw sy'n mynd i ddod ymlaen horan fyny'r cae. Byron Harrison yn chwilio am Curran Evans. Y bêl yn glynu at ei droed ond o Morris allan at Wait. A mae Wait efo Harrington. A da ni yn yr hanner awr ola. A dyna chi Wait. O gas newydd dros yr haf cyn chwaraewyr dan 11 i Gymru.
Mullen. Cyran di dod yn ddofn iawn. Morris. A Morris a Owens, a dyna hi eto. Y lwmp fyny'r cae. Ac os na well symud neu ymateb ymhen ymosodol y cae, wel, di Pen-y-bont ddim yn mynd i boeni gweld Cei Connah yn chwarae felly, ac yn cyfyngu i chwarae i wneud hynny. Bydd yn ddiddorol gweld fel mae'r gêm yma'n mynd mlaen, os fydd Rhys Griffiths yn teimlo na fi moyn sicrhau y pwynt, neu os bydd e'n mynd am wel, gan i weld gyda'r eilyddion, ond os bydd e'n moyn mynd amdani a gadael y chwaraewyr yn uchel lan. Cyn Watts sy'n gadael yr hif 17, syndod, Gwenan? Ie, syndod enfawr. Fe wedi bod yn chwaraewyr gorau ar y cae. Fe yw'r un sydd wedi bod yn creu. Ac un arall hefyd, y bachgen Jack Evans hefyd yn gadael y cae. Ie, maen nhw'n ifanc. Ydyn, maen nhw'n cynefuno efo'r cyngrair. A mae'r ddau sydd dod maen yn ei lle nhw chydig bach mwy profiadol, Liam Walsh, sydd yn amddiffynwr. Ac Nathan Wood. Yr hif 10, wel mae Nathan Wood yn chwaraewyr da. Fi ddim yn syni gweld Jack Evans yn dod oddi ar y cae. Mae wedi bod yn daclus ar y degau, ond mae'n mynd i cymryd bach o spel fe dod i arfer gyda falle dwysedd a'r ffordd mae'r gyngor yma'n cael ei chwarae. Ond fi'n methu credu bod Watts, ond i bai bod anaf, hwnna yn syndod mawr. Ie, mae Miles Davies di mynd i fewn i ganol cae rwan, felly chydig bach o newid, felly ddim patrwm, ond chwaraewyr yn symud o gwmpas. Miles Davies yn amlwg chydig bach fwy o brofiad, bach o egni yn ganol cae i stopio Callum Morris a wedyn rhedeg i'r cwrt Cosby, ond dwi'n cytuno efo Watts. Pan mae Kenty a Sgellwr, hyd yn oed os mae di blino, dal i gael llwyddiant a dal i fynd heibio am ddiffynwyr sy'n gadw ar y cae. Harling. At Wood. Da gan Wood. Horan yn clirio, ac a fawol gan Nathan Wood. A mae Nathan Wood, yr eilydd, yn ei sgidiau pink. Wel, pam da ni'n sôn am gŵn? Mae pawb yn gwybod bod fi'n caru cŵn. Fi'n stopio siarad am bêl-droes, da chi'n dangos ci fi. Ond mynd nôl at Nathan Wood. Fo sy'n cymryd y tafliad nawr. Cyn aelod o, oedd yn mynd i gymryd y tafliad, cyn aelod o Academy Fulham. Ac fi'n ddafod gweld be fi gynno fo i gynnig yn yr 20 munud a mwy sy'n weddill. Wedi dechrau'n fywiog iawn, mae hynny'n sicr. Mae'n digornol. Mae'n chwaraewyr dda iawn i gweld nhw, sy'n diwethaf. Just dim newid i'r system i Pen-y-bont, just newid i'r chwaraewyr a falle un neu ddau wedi symud fel wedodd OTJ fan y Miles Davies dod mewn i'r canol cae. Cyn Owen, unwaith eto. Sy'n wedi gymryd y gic. Dau ddeg pump o funud a mae'n hynod o glos rhwng y ddau dîm a di bron a bod y gol i'w rwyd i hun gan Callum Morris. A mi oedd Oliver Byrne i fod y deg yn effro iawn fanna. Nath ymateb, nath arbediad adweithiol da. O beth nath hwnna oedd y rediad gan Jeffries, reit ar draws y postyn gynta, hwnna nath creu y hanner cyfle. Harrison. Cyran. Ar draws y cort, Tor Hwyd, ac yn sydyn ar ôl rhyw gystadleuaeth yng nghanol y cae. Mae yna gyfle di bod yn y naill ben a'r llall. Gweld fan'na, rediad gan, sodliad fach hefyd gan Jeffries. Nhw as yn dweud, pan mae Croeso yn dod mewn, dylse bod y chwaraewyr yn ymosod ar y postyn gynta, y postyn bellach, a wedyn mae yna pobl arall o gwmpas ble mae'r cic o'r smotyn. Mwyn tynnu'r amddiffynwyr allan o sofleoedd nhw. Ond fel nes i gweld wedyn, syth lawr y cae i'r ochr arall, a Cei Connah bron yn sgorio. Mae wedi bod yn gêm yn bryn iawn o arbediadau gan y naill golwr na'r llall. Ond mae'r ddau wedi gwneud cyfraniad pwysig yn y ddwy gol. Mae'r ddau dîm hefyd yn cael eu cyfnod o bwyso. Mae'r ddau dîm yn mynd am y fuddugoliaeth. Neb yn eistedd yn fodlon efo'r pwynt sy'n ganddyn nhw. Harrington. Ar ei ddroed chwith. Cyran.
Wedi rheoli hi, a mae wedi mynd mewn yn rhy ffyrnig. Geith y gardyn felen am honnogaeth. Ac dyna natur chwarae fo. Diolch yn mynd i fyny ar un byd. Ie, mae hwnna'n pendant, cadw felen. Ond mae'n anodd achos dyddi yma, mae chreuwyr yn plygu lawr mor isel i penio'r pêl. Mae'n anodd, ond mae fe'n dilyn trwy... I fod yn onest, mae fe'n lwcus ddim gweld coch fyna. Achos nath ei dilyn trwyddo gyda'r studs yn dangos. Ie, o gyn drwg o fyna. Mae'n rhaid deud, gath y gwbl o... Ond y gwbl o enghreifftiau yn rhan y cyntaf lle, oedd yn weld ei hun, oedd o weld... Mae'r teip o chwaraewr sydd yn licio chydig bach o mynd i fyny wyneb yn wyneb efo'r amddiffynwyr a hyn a'r llall, ond oedd o'n ffodus yn fanna, codi goes mor uchel. Ond mae Cei Connah di mynd yn fwy uniongyrchol na dwi wedi gweld nhw ers amser maith. A dwi'n meddwl yr rheswm ydy, mae yna chydig bach o ofn o chwaraewyr Pen-y-bont pan maen nhw'n ennill y meddiant yn y safleoedd canolog na, maen nhw'n achosi problemau. Felly mae Cei Connah yn penderfynu na, da ni'n osgoi hynna yn gyfan gwbl, mynd drostyn nhw. Yn sicr dyna sydd wedi digwydd yn yr ail hanner yma, de. Hynny yw, mae yna bobl yn cwyno bod yr ail hanner ma'n fratiog, ond byddwch chi'n cael un tîm yn cicio'r bêl eto ag eto yn hir lawr ganol y cae, gan osgoi ganol y cae. Mae'n mynd i edrych yn gêm fler, a mae'n ddiddorol, mae yng nghanol y cae. Mae Pen-y-bont i penderfynu cryfhau, wrach bod nhw'n teimlo tasa ni'n gallu cael y bêl. Be maen nhw'n gwneud yw actually newid system, so mae 5 dyn nhw nawr, a wedyn 4-1. Morris di dod ac yn gorod rhedeg am yn ôl, ac wrth gwrs oedd Aaron Williams ddim yn mynd i roi fyny arni chwaith, mae o'n honni bod hwnna'n drosedd. Ie, so mae Ryan Reynolds di mynd mewn i'r llinell amddiffynol, a wedyn yn amlwg mae Harlan jyst i cwmpo nôl tipyn bach cyferbyn a Miles Davis. Jyst i sicrhau bod gyda nhw fwy, achos yn amlwg gymaint o peli yn ymgyrchol yn dod mewn gan Cei Connah, mae dyn nhw digon o ddynion nôl yn amddiffyn. Snaith. Wel, y dyfarnwr cynorthwyol wedi codi i Lidman fanna. A mae'r bêl gan Harling, sgoriwr gol Pen-y-bont yn ymddangos bell yn ôl nawr. At Wood. A mae Wood i gyd yn ardderchog ers dod ymlaen o redeg honna cic gol fi. Falle newid yn y system yna jyst yn dangos y ffordd o feddwl. Rhys Griffiths falle yn hapus i cael pwynt yn erbyn y pencampwyr. Lyca ni wedi gweld e'n mynd amdani, ond mae yn mor gynnar yn y tymor. So yn amlwg, gyda nhw 2 pwynt, ond falle yn teimlo'n siomedig bod dim mwy gyda nhw o'r 2 gêm gyntaf. Y bêl gan Williams yr eilydd. Mae'n rhoi ras i'r capten Owen. Mae Owen yn glynu ati das, dangos i brofiad. Ken Owen. Yr unig un gyda llaw, y tu allan i'r 3 ar frig y cyngrair tymor diwethaf, gafodd ei ddewis i dîm y tymor. Yn un o'r chwaraewyr gore yn y bont heb unrhyw amheuaeth, a hynny'n cael ei gydnabod ar ddiwedd tymor diwethaf yn y dewis o'r tîm yna. Mewn i'r 20 munud ola. A mi allai'r naill dîm neu'r llall yn ei ffordd gwbl wahanol gael buddigoliaeth fan hyn. A mi byddai'n buddigoliaeth dda i'r ymwelwyr fel y tîm cartref. Os am llawer o dîmau anoddach i chwarae y tymor yma na'r 2 yma, nagos? Na, dwi'n meddwl, Nick, ond be fydd yn ddifur ydy, da ni yn sôn a da ni wedi sylwi pa mor uniongyrchol mae Cei Connah di mynd. Ond ar ddiwedd y gêm, os maen nhw'n ffeindio'r gol hwyr yna, wel, dyna di'r ffordd gywir yn de. Mae beirniadaeth o chwarae'r bêl yn hir a ddim yn chwarae gêm ddelfrydol. Da ni mond yn asesia beirniadu go iawn pan nad ydych chi'n ennill yma. Ond pan da chi'n gweld tîm yn trio chwarae'n ddeniadol, da chi'n gwybod beth sy'n well gyda chi weld, ydych? Oes, ond wedyn mae cefnogwyr yn hoffi gweld tîm oedd yn ennill. Siôn angen edrych ar Abertawe. Y ffordd maen nhw bod yn chwarae tymor yma, a eto heddiw ond i colli. Horan yn chwilio am Harrison. Nawr te, oedd na ymladd oedd amddiffyn da ar Mark Williams fanna, a mae Borg a Jeffries di bod yn gry iawn, a mae'r bêl gan sgoriwr gol Pen-y-bont, Harling. Mae'n cael ei tharo tuag at Snaith, a mae Snaith yn cael ei giro yn yr awyr gan Chris Owens, a mae'r eilydd Wood yn ei chasglu hi.
A Bale yn ôl yn chwilio am Wood, nac mae'r hedeg yn hyfryd i lwybr Miles Davies. Nawr te, mae Miles Davies yn mynd i allu mynd i hun, oedd ar hwng dau feddwl, nath Callum Morris na'r ferchog fan i ddod efo fo. Wood, sydd wedi creu gymaint argraff ers dod ymlaen. Ond dwi'n siŵr bydd Miles Davies yn teimlo sydd wedi gallu gwneud yn well. Oedd e jyst ddim yn digon pendant. Os oedd e wedi mynd amdani at y gol, fi'n siŵr bod wedi cael hanner cyfle i'r gyrdio. Reynolds. O'n i'n meddwl bod yna drosedd yn fanna. Swn i'n Iwan y dyfarnwr, swn i'n mynd i ochr y cae unwaith eto. Jyst am cwpl o funudau, oherwydd fydd Andy Morris yn ddim yn hapus. Mae'n dechrau poethi. Mae yn poethi. A mae ganddo ni un rheolwr yn sicr sy'n gallu ychwanegu at wres unrhyw gêm. Y drosedd ar Harris yn y blaen oeddech chi'n feddwl. Ag un wedyn o'n i'n meddwl, ond chwarae teg, Iwan yn ddigon agos, mae'n ddigon ffit i gadw fyny efo'r chwarae, penderfynu na, ddim digon iddo fo. Sydd yn digon teg. Ie. Dyma ni olwg. Ie, ddim peniad, oedd rhywun cyffuriau bach. Sam llawer yn ni i ddeud y gwir, ond... O'n i'n anghywir ni, a dwi'n fodlon cyrraedd hynna. A tasa ti heb wneud se Gwennan di deitha ti? Gosod. A thymor hir o'n blaenau ni ar ddau ohonoch chi gael yn ôl at eich gilydd eto ag eto. Ydych chi'n mynd i KFC neu ac yn gofyn am cafiar, o'ch ti'n anghywir yn do. A wedyn mae Gwennan yn troi fyny efo salad iachus ac yn tanlinellu'r ffaith. A wedyn yn cynnig bisgien. Dim ond achos nes ti Cymru allan o fi wythnos diwethaf gyda losin fi. So o'n i'n meddwl rhaid fi creu argraff da wythnos yma. Andy Morris yn ymwneud bod ni'n boeth ar yr estlys. Hogia bach. Hir fyny'r cae eto. Ac os oedd y blaenwr newydd Harris yn heb sylweddoli, sut gyngred ydi, mae'n gwybod rwan, Mullen at y postyn pella, chydig bach gormod arni. Tasa Michael Wilde i bod na ydych chi'n teimlo os ydi cael ei llyncu. Harrington nôl at Owens, unwaith eto ar ei droed chwyddo yma. Rhys Griffiths yn sgrechiad, gwyliwch ac am arbediad, ond wedi deud hynny. Harry Williams ddim cael gafel arni na fo. Oedd hwnna'n cyfle eiraidd. Fi'n gwybod sut mae fe'n methu hwnna. Unrhyw le arall, mae'n wedi rhoi y syth at Morris yn y gol fan'na. A digon o amser gyda fe hefyd. Digon o amser. Just angen sicrhau bod e'n pasio'r bil gyda'r foli mewn i'r cornel. Dim esgusodion fan'na, mae'n cyfle eiraidd. A fel ni'n gweld, a fel, bys ni fel hynna, os ni'n reolwr, os bod chwaraewr fi wedi methu cyfle mor dda hynna. Y gwahaniaeth ydy, dwi'n meddwl, Gwennan wedi arfer sgorio goliau, Malcolm wedi arfer sgorio goliau. Os dwi ti ddim, a dydy Williams ddim, ac allai gyd-ymdeimlo, oherwydd, swn i'n y sefyllfa yna, weithiau, pan ti mewn gymaint o le yn y cwrt Cosby, a mae'r bel yn syrthio wrth y droed i, mae yna rhyw chwinciad bach, lle mae yna rhyw panic yn meddwl, wow, sut mae hyn wedi digwydd? A wedyn, allai ti just ddim cweit yn cael y cyffyrddiad sa ti'n licio, lle mae sgorwyr goliau naturiol, mae o just yn dod, dyn nhw ddim yn meddwl. Williams, dwi'n meddwl, jyst i cael aceri yn y cwrt Cosby sydd ddim yn rhywbeth sy'n digwydd fel arfer. Beth fydd yn pryderu Pen-y-bont yw'r ffaith oedd y peniad wedi cael ei ennill, oedd y pêl tuag at Cei Connah sef y boi lleiaf ar y cae o ran Pen-y-bont, a wedyn y lle oedd gyda Williams, clwydd yn pigo fel lan. Mewn â hi eto yn uchel. Nawr tro yma, lle gol fyddi a fydd yna ysbaid bach, ac os am amheuaeth, mae pwysau wedi bod yn cynyddu, dydy, pan i mae Cei Connah yn gwasgu fwy a fwy. Ydy, ond wedyn mae Pen-y-bont i cyfrannu at hynna trwy newid system. So os gyda nhw ddim gymaint o led nawr, dim gymaint o fygythiad gyda Watts a weight ar y sgellau. Maen nhw'n rhoi'r pimp yn y cefn, so'n amlwg maen nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy ddwfn hefyd. Un peth wedi sylwi, Harris yn yr ymosodwr, do mae wedi cael ei gol. Mae yna rhyw deimlad rhwystredig yn y fodd, ond gweiddi ar ei golgeidwad yn fanna, bod hwnna rhy bell. Mae Cei Connah di arfer, rhoid y bel yn rwla, neith Mike Wilde yn yr awyr. Dwi'n meddwl bod hwn, well gen fo'r bel wrth i frest o cymryd y cyffyrddiad a wedyn adeiladu oddi ar hynna. A mae yna garden felen fanna i'r amddiffynwr Billy Borg. A'r gosedd ar Jordan Davies a dim amheuaeth bod honna
yn garden ddelen. Be sy'n waith, nhw wedi ildio cic mewn safle sy'n mynd i fod yn broblem unwaith yn rhagor. Ac mi fydd reolwr Cei Connah yn rhyw deimlo. Mae rhaid ni gymryd mantes rhywbryd o'r holl gyfleau mae da ni'n cael. Yno mae Chris Owens ac yno mae Jamie Mullen. Ac yn aros, mae yna gewri. Mullen at y postyn pella. O, oedd Paris yn i mewn. Ac o ddod i mewn. Oedd hwnna'n edrych fel cyfle i fi. Wel, sicr yn cyfle, ond mae'r chwaraewyr Cei Connah gyd yn cwyno fan hyn. Dwi'n meddwl bod nhw'n teimlo ddylia bod hi'n gornel bod yna gyffyrddiad lleia gan yr amddiffynwr. Mae'n ddiddorol gwylio hwn, mae'n astudiaeth ddiddorol. Hynny yw, mae gynnu fo gymaint o goliau yng nghynghreiriau Lloegr. Hynny yw, da ni sôn am y cynghreiriau proffesiynol. Mae wedi sgorio bron i 20 o goliau. Ond mae e mewn cyngred lle mae'r safon fod yn is. Ond da chi'n dal yn gorfod addasu'n ydych? A mae'n gallu cymryd amser, dydy. Gêm gyntaf fel yma. Falle mae wedi cael ei ddal yn camsefyll ambell waith. Yeah. Andy Morrison yn teimlo'n rhwystredig, ond eich wneud o'n gweithio yna fo heddiw. Ond os mae'n rhywbeth sy'n parhau fewn i'r bob un gêm, wel, wedyn fydd o ddim yn y tîm, felly. Mae hwnna sal gan Wait. A mi oedd Ashley Morris yn effro. Ond hwnna'n enghraifft, jyst o ran sut mae meddwl nhw wedi newid. Bys o Wait i mynd amdani, cymryd. Curran, di rheoli'r bel yn dda, mae'n gyffyrddiad da! Yr ergyd nisel gan Mullen ac oedd y golwr di mynd lawr, ond oedd corff yr amddiffynwr yno gyntaf. A mae angen gol ar Mullen. Nid yn unig i'w dîm, ond mwyn i hyder ei hun. Disney. Mae Rhys Griffiths yn annog ar ei dîm i gau y chwaraewyr mae lawr. Mae'n pryderu bod yna gymaint o le gan chwaraewyr Cei Connah. Wrth i Harrington rhoi fi nôl i Morris. Owens. Gwaith da. Gwaith prysur gan Wood yn gorfodi. Owens i fynd am yn ôl. A mae Pen-y-bont yn fod yn hapus efo hynny. O'n nhw angen hynna. Ond mae'n fod o dan gymaint o wasged. Ond jyst yn dangos pan chi'n rhoi pwysau ond ddim yn neidio mewn, rydyn mewn i'r challenge ac yn rhoi cic rili ffwrdd. Sut chi'n gallu jyst fforsio pobl mewn i camgryniadau? Mae yna gêm rhwng y dre newydd a'r derwyddon nos Fawrth am 7:45 ac ar Facebook, YouTube a clic S4C. Gwch chi weld y gêm honno yn ei chyfanrwydd. Ac tair colled ar 10 yn olynol i derwyddon cefn bellach ar dre newydd. Wel, bydd goliaeth dda iawn iddyn nhw neithio'r yng Nghanarfon, mae'r rhaid deud. Ond y dacl hwyr fanna gan Chris Owens ar yr eilydd. Wood a Cerdyn. Bydde dyfarnwr Iwan Griffith wedi gadael hynno a fynd. Tasa'r chwarae di mynd yn fanteisiol i Pen-y-bont. Ac mae nifer y cardiau melyn yn tanlinellu. Mae'n gystadleuol rwan. Yndi, mae'n hwyr. Y ddau chwaraewr yn mynd am y bel. Wood jyst yn ei chyrraedd i cyn Owens. Jyst rhyw gyfle bach rwan i. Eto dyna'r pwysau oedd i arisgwydda nhw, ond cyfle i sneith, ennill peniad yn ymosodol. Dyn nhw'n gallu cyrraedd yr ail bel na gynta. Pas fach. Ddi bron iawn yn hyfryd yn doedd. Am gic fach ddi gwylydd. Ac mae Nathan Wood, ers dod ymlaen, mae o'n llawn syniadau ac yn fywiog ar y fasgell dde. Nath ei darllen y hedyr y bel yn berffaith, ond jyst y cyffyrddiad gynta bach rhydrwm. A maen nhw'n ei fwydo fo eto, oedd Snaith yn camsefyll ar ei Wood weld hynny, mae wedi cadw at y meddiant. A sbiwch ar yr hediad gan Mael Davies. Horan, mae'n dod hapus ildio honna am dafliad. A mae Pen-y-bont, hynny yw, da chi'n teimlo bod nhw dan warchau gan fwlis, ond dim o gwbl. Pan maen nhw'n cael cyfle, maen nhw'n gafel yn y gêm. Gwaith da gan Wood yma yna. Lle bod yn farus, cadw gafel ar y bel, chwilio am y bas wirthiol. Mae'n rhoi y bel mewn ardal. Tu ôl George Horan, gwneud iddo fo wynebu gol ei hun, a wedyn mae'n gorau cicio'r bel allan o'r chwarae. A mae gennych chi gyfle unwaith eto i adeiladu. Mae hwnnw'n chwaraewr bach deallus iawn, sydd yn mynd i chwarae rôl bwysig i'r tîm yma, fel mae'r wythnosau'r tymor yma mynd ymlaen. Pas fach bot i mewn at Snaith. Sbiwch ar y tynnu Cris. Mae Snaith di gyd yn dda i gael honno.
ar draws, ond oedd yn digon arni hi i gyrraedd James Waite, a mae Byrne di gallu chasglu hi a'i rhyddhau hi. Ond unwaith eto, y meddiant yn cael ei gollio, mae Disney di canfod Morris, a mae Morris mae'n dipyn bach o le. Disney'n galw amdani hi, ac yn y cyfamser mae Pen-y-bont di gallu ail ffurfio. O, ddyle Smith di bod yn fwy effro fanna, mae di gadael i Horan gamu mewn fan y braidd yn hawdd. A mae at Mullen. Mae Mullen yn dod fwy mewn i'r gêm yma. Mullen at Horan. Meddwl mynd i hun. Ac oedd na wiriad. Mae'n gig gornel. A mae Horan, da chi'n teimlo, bron iawn a dweud, dwi'n mynd i wneud hyn ar ben fy hun. Da ni'n gwastraffu amser, da ni'n gwastraffu cyfleon. Wel, fi'n credu yn reiddo, bod e'n probably wedi cymryd y cyffyrddio a jyst clipu fe tuag at post yn bellach. Ond gallai gymaint o le gan chwaraewyr Pen-y-bont. Dyna beth wedyn oedd hi'n gwneud penderfynu fe, a gallai gafel arni hefyd. Cic gornel. Mullen sy'n paratoi i'w chymryd i. Disney a Harrington, just techni Cwrt Cosby, neb yn agos atyn nhw. A mae Mullen yn ei gadael i, pwy sy'n marcio pwy, da chi gallu clywed Rhys Griffiths yn sgrychian. A dyna hi mewn at Horan y capten. Disney sy'n tiwr iddo fo. Horan yn cael ei gael ar, wedi gyd yn dda. I gael hwn yn ôl mewn sy'n ddim llawio pwy sy'n ôl ydy'r eilydd Wood. A mae Wood yn chwilio am Smith Smith ddim yn chwarae ran ar hyn o bryd. Di pethau ddim yn glynu efo Smith, a mae angen iddyn nhw wneud. Mae wedi blino fi'n credu. Mae yna olwg wedi blino arno fo'n does nôl mewn y hi at y blaenwr mawr y sgoriwr Harrison. Y peth yw, mae angen, os mae'r pêl yn mynd lan, mae angen sicrhau bod e'n sticio. Just fel bod wedyn, chwaraewyr Pen-y-bont yn gallu camu lan yn uwch a just ryddhau'r pwysau yna. Just yn amlwg mae gyda nhw Ben y Moon wedi anafu, bys cael eilydd fel hynna, just rhywun ffres ymlaen i helpu'r tîm gwarchod y bêl a cynnig mewn sy'n ôl yn helpu nhw gyda 5 munud ar ôl. Wel, da chi'n gwybod beth sy'n dod rwan. Chris Owens. A mi fydde Pen-y-bont mor siomedig sy'n ildio'n hwyr. Mae wastad yn bosib ildio'n hwyr neu bydd Cei Connah. Sy'n dal a dal i ddod, ond mae wedi dal allan mor dda. Ac oherwydd arddull i chwarae nhw, da chi'n teimlo bod nhw'n heiddi pwynt. Ond mae yna 5 munud hir o'i blaen nhw. Morris yn dod. Campus. Oedd y tri arni dwi'n meddwl, mae hwn o dan bwysau yma efo'r hael, efo ymysodwyr Cei Connah yn chwarae teg, dangos i brofiad o, ddim yn ceisio pwnio'r bêl, ddim yn ceisio bod yn rhy glyfar, jyst dwylo saff. Mae gen i 2 golwr da am Apnal, mae'n does. Dim amheuaeth am hynny. Da iawn gan Mullen, ond i'n sôn mae wedi tyfu'n yr ail hanner. Mae angen tymor da arno fo, mae'n pasio at Morris, mae Disney tu fewn, dros drwy angen o. Owens. Mae gyda'r eto Borgen i hennill i. Herren. Owens. Mullen. Pen-y-bont yn gweithio mor galed, ond yn sydyn weithiau mae yna le. Yn wedig yn y safle yna, dyna lle oedd Horan pan gafodd o'i ergyd, mae gan Morris. Morris allan at Mullen, mae o'n gallu croesi yn hynod dda. A mae'n cael ei gael awr, a mae Pen-y-bont yn dal i weithio bêl nôl at Morris. Ond nôl lle cychwynno nhw ar y llinell hanner efo Owens. Fyny a hi eto at Harrison. Ac mae'r gwaith amddiffynol yn ddewr. Ac yn lew. A da gweld Jeffries yn gallu gwenu efo Harrison. Maen nhw'n gwybod bod wedi cael brwydr dda. Lot o bwysau. Chris Owens fod i'r dyn sydd yn aml yn rhoi y bêl gynnar i'r Cwrt Cosby. Pen-y-bont wedi amddiffyn yn arwrol. Ti'n sôn am yr lle sydd yn ganol cae ar y degau. Weithiau, pan ti'n mewn sefyllfa lle ti'n ceisio dal gafal ar bwynt, ti'n bod yn rhy onest, a mae chwaraewyr canol cae yn mynd yn rhy ddifn. Yn ymuno fo'r amddiffynwyr, yn meddwl bod nhw'n helpu, mae'n cymryd chwaraewyr canol cae dewr i aros i fyny. Owens. Oedd na beniad fanna gan yr eilydd Wood ar ei hynny ddrysu golwr i hun ac o'r herwydd mae'n gig gornel. A mae Wood yn rhan o bopeth ac oedd o bron iawn yn rhan o ormod fanna. A mae yna gic arall i'w hamddiffyn. Mewn â hi eto Wood sy'n cael ei beniad. Dwi'n siŵr faint o help oedd hynny. Mae'n dod o ddi ar cyrryn. Da chi'n anadlu'n drwm, Gwenan. Mae'n agos nawr. Mae nhw dan gymaint o wasged.
Mae angen nhw sicrhau fel mae fe'n neud nawr, Morris. Mae jyst yn cymryd amser. Jyst mwyn roi'r eiliadau yna. Fel wedi o'r blaen. Cael y anadl nôl, ond hefyd jyst amser i ail strwythuro. Ie. Jeffries. Jordan Davies wedi gadael. Harrison Webster sy'n amddiffynwr mewn gwirionedd, fo sy'n dod mlaen. A da ni'n agosau at y ddau funud ola o'r 90. A mi fydd na ryw ddwy'n y 2 munud yn bydd o amser ychwanegol. 2 ochr i'r Pen-y-bont yn mynd am yr un bêl. Rhywbeth bach felly sy'n gallu gwneud gwahaniaeth. Mullen. Bêl ddim yn eistedd yn garedig iddo bagliad gan Miles Davies fydd yn honni bod honna'n ddamweiniol, ond mae'n le cas i ildio cic. Ydy, eto, does dim pwysau i wneud y fanna. Mae Harlan o flaen o flaen Cyrran fanna, Mullen, sori. So does dim angen mynd mewn, oedd dim angen gorfodi, achos mae yna rhywun yn gwarchod e'n barod, a o'ch chi'n rhoi cyfle wych nawr i Cei Connah, fel ni'n gwybod yn barod, sydd yn gryf iawn o'r sefyllfaoedd fel hwn. Ie, Chris Owens sy'n paratoi i gymryd y gic. I unig gol o tymor diwetha, oedd gol yn erbyn Pen-y-bont. Byddai cefnogwyr Pen-y-bont ddim am glywed hynny. A mae'n cael ei annog i anelu am Horan sy'n tynnu'n ffwrdd, ond i bêl ddim yn mynd i gyrraedd o. A Miles Davies ildiodd y gic yn ei gael cyfle i ddod â hi, a mae'n gwneud hynny'n ddeallus iawn. A mae'n amser sbiwch ar y hediad gan Woodlord gan o'r cae. Ond i'r bêl ddim digon cywir. Dyna'r y lefel yma sy'n biti. Ond mae'r asgellwr Waite yn cynnig i hun eto. Oedd angen i Wood aros allan, achos os bys fe di aros allan, bys hynna wedi rhoi gwagle i Miles Davies redeg mewn i. Bysa bas di bod yn haws, dysa bod i aros allan? Ie, wel bys naill ei pas lawr y llinell wedyn Miles Davies ble bys 1 yn erbyn 1. Neu mae Connah yn digon dda i wneud y pêl set draws a ffeindio Wood. Dyma Wood eto. Bob cyfle mae hwn di gael, mae di ymosod. Mae'n herio'r capten Horan. Chydig bach yn o'r model, a mae hynny'n biti, dydy. Dwi'n gwybod beth chi'n wedi dweud, mae hynny'n wastraffus, dydy. Ie, unwaith eto. Hyn os mae Horan yn ennill y bêl, fanna, mae gyda fe cefnau at golau, mae o dan pwysau, mae fe yn ardal y cae, ble mae Pen-y-bont moyn bod i ffwrdd o gol i hun. Maen nhw jyst i roi gethol y jail card nawr, iddyn nhw o ran, mae gyda nhw cic rhydd hawdd. 3 munud o amser ychwanegol. Ni'n mynd i ofyn cwng o hir i Gwennon Harris am i seren y gêm wrth ni gael golwg ar Cyrran. Wel, Cyrran oedd yn tynnu'r dyn. Mynd am yn ôl oedd Horan. Dwi'n meddwl mae Horan sydd wedi cael ei gosbi, ond pwy bynnag sydd wedi. Mae'n gic i Pen-y-bont. A da chi'n gallu deud o ymateb cefnogwyr Pen-y-bont. Maen nhw'n gwybod y byddai hwn yn bwynt da. Morris yn llygad yr haul. Ar i ddod dde. Snaith. Fyny'r cae chwilio am Harrison. Jeffries di mynd efo fo. Harrison nôl at Harrington. Lle eto yn hanol y cae. Fe'n greulon, mor greulon. Petai Cei Connah yn cael gol nawr. A mae'r bêl yn mynd am gol. A cyfle Gwennon i fi ofyn i chi, pwy di seren y gêm? Wel, o'n i'n agos rhwng James Waite, Kane Watson, nhw wedi bod yn dda iawn ar yr asgellau, ond o'n i'n credu bod Dan Jeffries a Billy Borg. A Billy Borg fi wedi mynd amdano yng nghanol amddiffyn Pen-y-bont. Nath e achub Pen-y-bont yn y hanner gyntaf, yn y sefyllfa 1 yn erbyn 1. Nath e union yr un peth yn yr ail hanner, a'r ffordd mae fe wedi delio gyda'r brwydr corfforol, y croesiadau mewn, mae wedi arwain yr amddiffyn yna yn wych heddiw. 5 ar 20 oed, ac ar weitha yr oed yna. Mae reolwr wedi gweld digon i wneud o'n is reolwr clwb Pen-y-bont. Dyna'r math o arweiniad mae'n amlwg sy'n o fewn i gymeriad o, a mae wedi dangos hynny yn ei waith amddiffynol. Ac ar hyn o bryd mae'r cyfraniad hwnnw'n golygu bod na gêm gyfartal ganddyn nhw.
ond mae yna faint funud a hanner munud yn hytrach o amser ychwanegol i'w chwarae. Ond i'n deud byddai'n greulon, fyddai'n mwy creulon nawr. Ond mae'r bel yn disgyn i'r eilydd Wood, a pan mae'r bel gan Wood, a chi'n gwybod y gall unrhyw beth ddigwydd, a mae Wood yn ei lledu allan at Waite, a mae Waite yn aros. A beth sy'n angen nawr ydi pwysau gan Waite ar y bas. Mae'n dawnsio heibio ddyn yn hyfryd. Y bel at Miles Davis, nôl at Waite. Da ni'n aros, mae Waite ar ei droed dde. Snaith nergydio syth at y golwr. Gwennan Harris, a chi di bod wrth y ffwrdd o'r cyfle yna yn eiliadau ola'r gêm. Byswn wir, o'n i wedi joio na'n fawr o ran y ffordd wrth y chwarae, ond ddim i fod. Wel, am ddiweddglo dramatig bydde hwnnw wedi bod. Y ddwy gôl yn dod cyn yr egwyl. Lewis Halling yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen o gôl i ddim. Ac yna yn ei gêm gynta dros i glwb newydd, Byron Harrison yn dod a Cei Connah yn gyfartal. Dwy arddull, cwbl wahanol, ond y cyfan yn esgor ar sgôr derfynol o Pen-y-bont 1, Cei Connah 1. Nick Gwennan, diolch yn fawr iawn. A dyn ni ddiolch Pen-y-bont a Cei Connah hefyd yn credu. Gêm dda heno yn yr heilwen fan hyn ar penwythnos Gwyl y Banc. A dyma canlyniadau'r penwythnos i chi. Am beth i dîm di ennill am y tro cynta tymor yma. Dre newydd, neithwr Bari pnawn ma hefyd. Ond falle mae'r stori y penwythnos. Y Flint eto yn ennill tair allan o dair. Seintiau newydd hefyd wedi ennill tair allan o dair. A cyn pnawn ma, oedd Cei Connah yn 100%, ond mae hynny wedi newid. Ydych chi'n gwybod beth mae hynny wedi wneud o ran y tabl. Dim llawer mae'n gynnar wrth gwrs. Y Flint ar y brig am stori. Mae cymdogion, wel, dyn nhw'n cymdogion, dyn nhw'n bell, dyn nhw'n cefn reit lawr ar y gwaelod. Bach y folch yn barod. Rhwng y rhain ar y brig a'r balad yn drydydd tymor diwetha. A Pen-y-bont yn cystadlu Owen Taylor-Jones wedi dod i ymuno gyda fi. A ddi gêm dda i ddechrau gyda. Dyna ni fod yn canmol o ddau dîm yn enwedig Pen-y-bont. Maen nhw'n neud i eto, maen nhw'n rhyw gynllun, a mae fe'n gweithio yn erbyn Cei Connah. Yndi chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw'n heiddi pwynt, mae mor syml â hynna heddiw. Efallai'r gweitha dwi wedi gweld Cei Connah'n chwarae ers amser, ond Pen-y-bont, beth sy'n ganddyn nhw cymysgedd? Mae gen nhw chwaraewyr talentog, digon o sgil, asgellwyr da, ond maen nhw'n gadarn hefyd. Mae yna gymeriad, ac oedden nhw'n llawn heiddi'r pwynt heddiw. Dewch i ni gael yr ymateb yn syth, achos mae'n rheol nhw. Rhys Griffiths, gyda Sianed Dafydd. Rhys, assess that one for me. You've taken a point off the champions. Happy, or would you have wanted more? No, I'm happy. No, look, we've got to give them respect. It's so tough against them. We've got a couple of injuries, and with our size of our squad, a couple of injuries, and it's hard. We had a youngster on the bench today, nearly came on, so I killed him really. But no, really happy with the points, and you know, I can't be proud of the players. A note on the defensive performance. Gwennan Harris named Billy Borg as your man of the match. It just sums up defensively how much of a shift you guys put in. Everybody put a massive defensive shift in, but I have to say, if I was going to war tomorrow, Billy Borg would be with me 100%. And how much confidence are you going to take from this going forward, Rhys? We've got to take confidence every time we play the champions. We give them a tough game. They could have nicked a winner at the end. We all watched the game, but we were resolute. We stuck to our task, and we've got a great point. Diolch, Rhys. Diolch yn fawr iawn. Pen-y-bont yn cipio pwynt yn erbyn y pencampwyr Cei Connah. Maen nhw wedi gwneud hynny o'r blaen. Maen nhw wedi ennill yng Cei Connah, bod Cei Connah wedi ennill fan hyn i ddathlu'r bencampwriaeth wrth gwrs. A nhw gath y gol gyntaf. Maen nhw'n dîm diddorol iawn ers cyrraedd y gyngor yma. Maen nhw'n dîm sy'n datblygu'n dda, Owen. Yndi, dim llawer o enwa, o'n i'n gyfarwydd efo cyn iddyn nhw ddod i'r gyngred, ond maen nhw'n tyfu arna fi de. A'r gol yma, oedden nhw'n heiddi cymryd mynd ar y blaen yn y gêm. Hon yn bas oedd yn trio, dwi'n yn siŵr, ond iawn, na i roed hwnna iddi, ond y dyn y hanner cynta, Harling yn ganol caen, achosi problemau, yn ymateb yn gynt na neb, ac just yn ffeindio'r gornel isa yna. Oedden ni'n gwybod beth yn mynd i ddod ar ôl hynna, o Cei Connah, fel y pencampwyr ydyn nhw, yn mynd i ddod ac yn mynd i wella ac yn mynd i roi nhw dan bwysau, ond o Pen-y-bont chwarae teg di chwarae rhan yn y gêm heddiw. Be sy'n ddifyr, chi'n gweld, maen nhw yn manteisio ar y ffaith bod nhw yn De Cymru. Maen nhw'n pigo lan chwaraewyr sydd falle wedi cael ei ryddhau gan Gaerdydd yn enwedig. Mae hwnna'n batrwm diddorol o ran y gyngred a'r clwb yma. Yndi, a beth sy'n anodd yn y gyngred yma ydy cystadlu yn ariannol efo nifer o'r tîmau eraill. A mae Pen-y-bont y math o dîm sydd yn gorau sticio o fewn yr cyllid sydd ganddyn nhw. Maen nhw'n gwneud hynna'n dda ac yn pigo'r chwaraewyr gorau sydd wedyn yn medru syrenu.
Dewch chi glywed gan mwy o ymateb ar ôl y gêm. Ni wedi clywed gan un rheolwr, dewch chi glywed gan yr un arall. Chi'n nabod e'n iawn, Andy Morrison. Andy, give me your verdict on that one. A highly competitive game. Are you happy with the point, or did you deserve more? I think they worked hard enough. They deserved a point for their hard work. We didn't deserve 3 for our quality, because we dominated the game from start to finish. But our quality is not good enough. Simple as that. In the final moments, we're not good enough. And their work and their honesty deserved the point. You said before the game you knew it was going to be a tough game. It's the first time you've conceded this season, first time you've dropped points as well. No, listen, I'm always respectful, but I'll go away and knowing that we've missed out on 3 points, because I don't think we'll play a Pen-y-bont team like that. You know, we've dominated from start to finish, but their hard work has earned them a point. And again, I'll say it again, our quality is just nowhere near good enough in the final moments to deserve 3 points. And a note on Byron Harrison, you've had to wait patiently to get him out on that pitch. A note on his performance today. Yeah, I'm pleased with him. I think it's his first game in about 18 months with COVID. So he's had such a tough time, like a lot of people have. So it's tough for him, you know, when he's going to have to, he's blowing there at the end, you know. But, you know, we lost Aaron after 15 minutes. We lost Declan Poole and Jamie Insel yesterday. And it's just the way things are going for us at the minute. But no excuses, well done to Pen-y-bont. Diolch, Andy. Thank you. Dim esgusodion ar ôl roi ambell i esgus. Dim ond fi'n mynd i weid nath o fe. Oedd e'n sôn am Harrison, yr ymysodwr newydd. Diddorol clywed fyna, falle bod hi'n flwyddyn a hanner ystod fe chwarae gêm gystadleuol diwetha. Wel, mae fe yma. Gath e gol. Beth am ei berfformiad cyntaf fe? Nath o'n iawn, ac dyna pam dydi Morrison, wel, bod o'n eitha bodlon, swn i'n dweud efo fo. Hyrwyd un, mae wedi cael y gol holl bwysig iddyn nhw, gael Cei Connah yn ôl i fewn i'r gêm. I gyfraniad wedyn, dal y bel i fyny. Dwi'n meddwl bod y chwaraewyr Cei Connah yn gorau addasu chydig bach i'w gêm o. Os mae'n gwneud hyn drwy'r tymor ac yn gwneud yr hediadau yna ac yn dangos yr awch i gyrraedd y bel cyn bob un o'r amddiffynwyr yn y digwyddiad yna, fydd o'n iawn. Ond fel ni'n sôn, mae rhaid chwarae i gryfdera fo rwan, lle dwi'n meddwl fydd well yn efo ddal y bel i fyny, bel fyny at i frest, yn lle ennill efo'i ben bob flic os licid i fel Mike Wild. Mae rhaid addasu chydig bach. Dewch i ni glywed gan un o ser ifanc Pen-y-bont nesaf, un o'r chwaraewr mwy o disglair dros y tymor diwetha. Chwaraewr ifanc y tymor diwetha, Mael Davies gyda Sioned. Mael ni gyd i blino ar ôl watchan y perfformiad amddiffynol, a sa'n siŵr fel i ti'n teimlo ar ôl y gêm na? Ie, fi wedi blino lan i fod yn onest. A fi'n credu mae pob un yn y tîm wedi blino hefyd, ond na, chymod, sticwn ni gyda'i gilydd a gaethon ni canlyniad ffantastig yn y diwedd. Pwynt iddi yn erbyn y pencampwyr, gaethoch chi bwynt yn erbyn Bala yn y penwythnos agoriadol. Mae'n rhaid bod y canlyniad yn rhoi lot fawr o hyder i Pen-y-bont. Odi, lot fawr o hyder. Fi'n credu ni jyst yn adeiladu o'r tymor diwetha. Ni moyn trial wneud yn well na beth wnaethon ni tymor diwetha, na'r agwedd sydd gyda Rhys Griffiths. Mae fe moyn pwysio ni trwy'r amser. Ond fi'n credu 3 gêm gyfartal, so mae eisiau ennill nawr. Chi wedi cael cyfle i siarad yr rheolwr be oedd y neges ar ôl y gêm? Sa wedi cael chance to, sa wedi mynd mewn, ond fi'n siŵr bod yn bles iawn. Chymod, eithon ni mewn hanner amser, oedd hi'n gyfartal a jyst wedi ei cadw fynd. Chymod, 3 o'r gêm oedd wedi wneud ar ôl hanner cyntaf. Ni'n gwybod oedd e'n mynd i fod dwywaith yn galetach yr ail hanner, ond chymod, result ffantastig. Diolch yn fawr i ti, Mael. Diolch, Sioned. Mael Davies gyda Sioned ac yn y bron cipio reit ar y diwedd. Dangos beth sy'n digwydd pan chi'n gallu aros mewn gêm, falle daw'r cyfle yna. Ia, mae'r chwaraewyr sydd ddigon clyfar i achosi problemau. Da ni wedi gweld hynna ddigon. Da ni'n gweld yma mae'r gwrth ymosodiad. Mae cyflymder a wedyn ddim jyst yn hapus yn cadw'r meddiant, mynd amdani. Ac weit ar y bel yn dangos i ddonia fo, mynd heibio 1, wedyn 2. O'na panic yn amddiffyn Cei Connah yn fama. Dwi'n meddwl ddylia bod nhw drosedd rwan ar weit, trio cicio fo'r tu ôl, ond wedyn yr ergyd gan yr ymosodwr mawr. Ddim cweit i fod, ond mi ydw i'n anghytuno fo Morrison. Dwi'n meddwl bod Cei Connah wedi llwyr dominyddu'r gêm fel oedd o'n i feddwl. Do, oedd yn mynnu ni. Felly dyna ni, penwythnos prysur arall yn uwch gyngred Cymru JD am gemau nos Fawrth, wrth gwrs, noson ola Awst, wedyn mae sylw'n troi at y cyfnod rhyngwladol. Dim ond amser da ni'n ôl, mae'n mynd i fod yn gyfnod cyffroes iawn o wain. Edrych ymlaen de, yr Euros wedi bod a rwan, fydda ni'n gwybod yn y 2 fis nesaf, ydy Cymru o bosib mynd i cyrraedd cwpan y byd neu beidio, felly lot i edrych ymlaen tuag at. Pan chi'n rhoi ddi fel mae'n gyffroes iawn, cwpan y byd i Gymru gobeithio. Fel o'n i'n sôn, sgorio nôl nos Fawrth, gwedd arllediad y dre newydd na Benderwyddo'n cefn, gêm ola, diwrnod ola mis Awst, wedyn ni mewn i fis Medi, a ni mewn i'r cyfnod rhyngwladol. Mwynhewch gweddill y penwythnos. Tarhau chi.
Mae e'n rhoi 110 y cant iddi heddiw.